kpọnmwẹ wetin I gain? Wetin I gain? Yeah, I gain. Vbene ima na make this year. Gbona na wa ye na. Gbona. Igho. Ẹfe wa gu ẹre na gu. I mwẹ igho vbene ọ ba mwẹ ovbi. Ovbi Iyoko. Mẹ. I no make money, wetin I? Yeah, oh, 30 billion for the account. A gie ẹghẹ ni khin. Eni ta khian ya dẹle full stop ye owa vbe kene Nigeria. Money dey, I get money. Why worry? My money go soon show. I ma make igho. Vbe a ghi ye school ba, de emwi ne imẹ ghi rhunmwuda ye school? Why I can't even go school? So I go school say me I make money. I must make money. Money dey. Igho rrọọ. My money long. Igho mwẹ tọ. Obububu nọ. A sẹtin rhie fo. Oh. Bẹ ka khọ gbe vbe ẹzọ, de ni bẹ yọ. Da mẹ a bẹ yọ, mẹ a dẹghe emwi sẹ. As I was saying, vbene I ta deba, igho mwẹ, obububu nọ. Ẹghẹ isẹ. Owerri mẹ ni, a wa guọghọe, a i wa guọghọe, wa vuọ vbe vure, I do mu yọ. Mẹ, a gẹ mọ nian, igho gue mwẹ. O, wo, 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 wo. Ghẹ, ene na ya fẹ ena, ena. A gha wa bulldozer ene na. A wa mẹmẹ, a wa mẹmẹ, a wa mẹmẹ, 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 mẹmẹ. Daddy hostel. In fact, wa do a stage o. All them I care. Wa do a stage o for free. Wa asa. Ria wẹ ena ya. Wa vule nena. Scatter everywhere. Ma tọgọ mwẹ yọ. Mẹ nọ ga. If I no get money, wetin I gain? Yeah, you go to school, graduate. Ah, oh, oh. I get money na. Money dey. This year, if I no make money, wetin I gain? Ah, una no reason me like that o. Wa ghe mwẹ vberriọ, igho rrọọ. Hey, hey. Ibiẹka na ya fẹ ne I wa rre ọgbọgọ ni. Iran ya sẹ obọ nọkpa wẹ. You guys are on scholarship. Free scholarship. Wa je school. I will take care of the bill. You are on scholarship. Everybody. Kuwa no dena ke ya. I will put all of you on free scholarship. Wẹ wo, wẹ ba dẹghe mẹ. Wẹ gu ọtuẹn ọmwa. Okay, te wẹ a rhie scholarship nuẹn, ọ guẹ, I ghe one term ya pay. Wẹ khian tobọ wẹ a nọ ikẹ, since u gu ọtuẹn ọmwa. Wẹ dẹghe mẹ. Everybody know I'm a multimillionaire. Obaseki is my friend, five and six my way. Ọse mwẹ kankankan ẹre nọ. In fact, he was a loyal boy to me. Sokpan na wẹ Obaseki, ọ wẹ sir, wẹ kafe. You go ahead, ọ na wẹ yes sir. Wẹ ife nẹ, mẹ ke do fe. Gẹ mẹ a ya fe o. Sokpan ẹfe ne a sẹ wẹ, ọ na wẹ no wahala. So, Obaseki, you dey there. Me dey. I'm coming right away. Yeah. Ina ya. Avbe landlord ni wa rre na ya. Ya gha kpizẹ ni every month. I get money. If I no get money, wetin I gain? Nothing. Hey, you school ba. Graduate o. Graduate. Ọna wa si mẹ now. Ah, mẹ ghẹ da nẹ, mẹ a mose ya deghẹ emwi ya. Mẹ, ao, na go hear my story. Wọ ru, u na yanyan rrie. Yo, vbe wa wu nẹ. Ma re nẹ. Ovẹn na ma gu mwẹ a lo ghẹ ne iran wa lo, obọ mẹ vbe odọ ovẹn na wa la rre. Ẹ, de erha mẹ vbe ye. Ẹni wẹ a vbiẹ nẹ ẹdẹgbe na so. Mẹ na rhie vbe ni wa khuẹ na nọ, vbe wa rre. Iwẹ nẹ ghẹ khian bọ nẹ, mẹ vbe lo vbiẹ, iwẹ nẹ ghẹ khian bọ nẹ. Ẹ de yo wẹ ya ku ye, yo ya ku. Ye evba mwẹ vbo? Igbe wa wẹ ye kẹna mu evba ye evba. Wẹ ma ghe evba. Wẹ sure? Ọre evba ne u ya mu. Ma ghe evba wẹ da nọ. Wa sẹ egbe evba ye wa yanyan o. Ee, ọ wa sọ ghẹ. Ha! Je vbe na hu emwi. Je vbe wa vbe khẹ mẹ na, vbe na hu emwi. Gbogbo ni vbe a khẹ mẹ miẹn wẹ rọ. Ẹghẹ ya rhie mẹ owa. Ha? Wẹ wu wẹ fry, u miẹn wo wẹ. Dẹdẹ ya rhie mẹ owo. Ekhue ẹdẹ mu wẹ. I miẹn wẹ wa yanghan, wẹ di miẹn ogho rre. Ọ bu wẹ, wẹ di miẹn ogho. De miẹn ogho na wẹ fry, baba ma di igho ye otọ ne uwa rre, baba ma di igho ne uwẹ. Ba emwi ne u yu obọ. Wẹ khuan. U khuan. Di mẹ khuan. Okay, rhunmwuda ọnii, ọ wa na rhie vbe a sakan hẹ mwẹ. Osanobua vbe la ọ, ẹghẹ ne wa, igho na vbe zẹ ne vbe school. Igho na zẹ ne vbe school. Ọ da mwẹ gbe. Ko mose wẹ na khin na. Ọ ma, de rhunmwuda igho ne uwa zẹ mẹ vbe school, wa khe nene evbare ne uwa re. Ne uwa re, wa re. Ee, wa mẹ wa dia. Ọ mẹ agbe mẹ gbe, ivbi rriọ wẹ ne mẹ rhie ba, I wan mẹ yan. Ọ wọ ju ẹ. Ee, ghi miẹn oghe rọ. Arọ vbe rriọ. Ọ wa si egbe vbe ẹjẹ, ọ wa ya wan mẹ. Ọ wa yan yan egbe vbe ẹre. Eo, egbe vbe agbọn, ogun mose. Ẹ vbe zi ye, I ya ya winna. Igho ne wa zẹ ne vbe school ne Osanobua. A ba zẹ kua kan. Baba lahọ. Yo, wa mu ẹre a, wa mu lahọ, baba. Rhunmwuda Osanobua, ẹ khian na manage evbare na. Gua rre evbare, gua gẹ egbe sunu ẹdọ vbe. Akpavio e. U ghẹ dede mu, wa mu a dia. Wa mu a dia vbe ẹdọ ma te. Ebe si wọn iwinna. A vbe miẹn ne ọ vbe kpa wẹ iran gualọ iwinna vbe a tie ni a vbe office ni vbe a tie. Secretary. Ẹhẹn. A vbe miẹn, ẹ vbe mọ ọkpa ni a ghi ta ni a vbe kpe otọ ni. E cleaner. Ye ọwa. Wọ́n máa get 20. Ọ yẹ. A vbe emwa ni, emọ ni wa ye school wa, a vbe lo tuetue. Iran ma ye school. E graduate PhD holder. A vbe miẹn legbuke, ma miẹn ugbo ni a vbe gbẹn na. A vbe miẹn igho vbọ. Workers. A vbe miẹn iran ne ya wẹ, ne iran tie, ne iran miss, iran miss kha. Vbe ne iran vbe, a vbe iran ne me block. Ọ ni legbuke nia. Ẹhẹn. Ọ wa, ẹ gba ni. Na rhie ni igho nọ. Ẹ three five nọ. Ẹ nọ nia. Ẹ ma vbe ya rhie. Ọ ni ma gba kọtọ wọn mẹ. Wa rhie ukpo ayọn ye obọ, ọ wa sọ, ọ ghe ye nene vbe ọ wẹ, ọ ghe no dẹ na hin. I, ọna vbe rhie egbe, ọ ghe na vbe na hin. I, ọna. Ye ekhue wa mu imẹ ghe ọtẹn mwẹ ne ọ jọ wa, ne ekhue wa mu imẹ. Ekhue gi mẹ ta ghe ọtẹn mwẹ nọ. Rẹn wa miẹn vbe egbe sẹ, ọ wa han yo han rre. Ibuka ya fẹ na khian kankan, na khian ayọn, ọ yẹn ya, yẹn ye o. I wẹ dema wẹ gha rrie ore ni. Okhuo ni ma tie, ee, ọwẹ, Okomose wan, Okomose wan, yẹn wa hele. Okomose wan. International Okomose. Ij, wẹ vbe biẹ. Cannot sing for you people. Okay, wait. You want me to sing for you? Tell your parents to bring this man for me. I'll buy you Peps, Apple water. But this is my friend. Yes, not your friend. He's not your friend. Oh, na wa si me. Nah, nah. Sing for us. Sing for us. Wa feel it. Sing for us. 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 Three children. Sing for us. Sing for us. Sing for us. Sing for us. You guys are tempting me. Wa pull him away. Sing for us, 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 yes, sing for us. This one what? Yeah. Come on, yeah. This one here. Ẹhẹn. Now, I bet this one, one. You know this song? Why am I asking you now? Yes. Ya wẹ, aruba saili, wa wẹ saili. Gba wan. Yeah. Gba wan. Yeah. Wa miss ẹ. Isọ vbe ne uwa o. Yeah. Let's go. Aruba saili. Saili. Aruba saili. Saili. Is that one Aruba? Saili. Aruba. Aruba saili. Saili. Is that one Aruba? Saili. Aruba. No, no, even no. Wa ma mi wọn. Aruba saili. Saili. Is that one Aruba? Ruba. Aruba saili. Saili. Aruba saili. Saili. Is that one Aruba? Ruba. Aruba saili. Saili. Aruba saili. Saili. Is that one Aruba? Ruba. Aruba. Ruba. Aruba saili. Saili. It's okay. Sẹ vberriọ. Wa ma da ayọn mẹ. A khuẹ sẹ ọvbehe ne uwa. A khuẹ sẹ ọvbehe ne uwa. Wa khian. A khuẹ sẹ ọvbehe. O, wẹ ne iye mwẹ rre nian, ne ima do gha khian. Ah. Yori. Iye vbọ? Yori, la owa ne a rrie evbare. Imẹ la owa ne imẹ rrie evbare ne uwẹ. Ọmwa ni ọ gbuẹ wu. Ogbọn gha ya mwẹ. Sokpan, te ẹmwẹ ne I de ru khin. And so, senior brother, ẹ ọ gha gbuẹ. E senior brother ni, ẹ ọ gha gbuẹ. Do rrie evbare nuẹn. E senior brother ne ọ ma ma, ne ọ ma ne egbe ẹre, ẹ wẹ rhie abukpọn. Yere. I de do la owa ni rrie evbare nuẹn. Yere. Mẹ mwẹ tie ẹbọ na. Ẹ o, ọmwa ni te kha. Wẹ. I ya bọ wẹ rhunmwuda. Ọ ma rẹn nọ. I? Ẹ ya bọ mwẹ. Ishi. Awa na rrie evbare. Eje, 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 ra te na yi. Wọ́n lọ́wọ́, wọ́n lọ́wọ́, ẹ wo bí na yi. Iyore, vbọ sunu ba? Wọ́n gé o, ma kú mọ́ sẹ́ náà. Kú mọ́ sẹ́ náà. Gafa. Oluwa, a i gafa. Alaka. Ni mẹ kọ. Na kú mọ́ sẹ, wẹ wa na khin. Ha? Wẹ ho wa mure mure na kú mọ́ sẹ. A kú mọ́ sẹ. Ọmọ ne ọ wẹ ye school na khin na. Wa tie oku Mose ni. A rrie one international kẹ. Ọmọ ne ọ wa ye school wa na khin na. Kú mọ́ sẹ. I'm a graduate, of course. E school wẹ wa jo na, u na rhie agua emwa yọn. A kú mọ́ sẹ. Baba, u wa wo nu. Ọ wẹ ni la owa ni ya rrie evbare niyẹn. Amẹ vbe ọvbokhan ẹn. Wa ma, wa rre na egbe wa kan vbe, wa vbe ko wa gu ẹre guan. Erriọ nọ, ẹmwẹ egbe ma kan, rhunmwuda wẹ, u sẹ ye owọdọ, u ma ya kan. Sẹ ẹ. Ọvbokhan nọ. Ọvbokhan. Ọtẹn ni kherhe nọ. Ọtẹn ni kherhe nọ. Junior sister. Vbe a na miẹn wẹ iran rhie ukpo ayọn ye obọ ni, ne a da khian ni. Iyuẹ, ẹ obọ Elia, rhunmwuda wẹ, I ma na miẹn otọ ẹre nẹ, enọ ya ruẹ ya suẹn a da ayọn. I ma na miẹn otọ ẹre nẹ, a vba gbe vbọ. A vba gbe vbọ. Daba o. Daba, daba o. Baba, wa miẹn ọre. Miẹn ọre. Baba, wẹ wa sọ nọ na. Àwọn ọlọ́jẹ̀ school na khin na. Ọ ghe tua gbe vbe owa na. Ọ shiẹ. Wẹ, wẹ. Ya wo wa. Ọ shiẹ. Ghe, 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 gu mẹ o. Fún ẹnu ẹ, iwe ya di wa sẹ. Baba. Wẹ. Baba, la wa nu si a e. Wẹ. Emọ, ọmọ mẹ zighe school na, ẹ wa na khin na. Eke ruẹ ke dee. Ọ gha ikpere, ẹ i ye ikpere. Ikpere ni wa ẹbọ khian la egbe. Evbare gu mwẹ o. Ọ gha re mindset. A i pọrọ, bẹghe wa nọ. A fun mwẹ egbe. Ọ fun wa mẹ ke rhie ne evbare ne ọ gha lovbiẹ. Gba gbe dẹ gbe suẹn a da. Okpobose wa na khin. Okpobose. Ọ da muan. Igho rre hia pẹ ni zẹ nẹ. Obo ya la. Iyivbi. Okpobose ne imẹ ghọghọ yi. Wẹ, ovbi mwẹ rre sukuru, ovbi mwẹ rre sukuru nian. Imẹ vbene ọ ya da ayọn hẹ ọ ya ruẹ. A mẹ khian tama agbọn hẹ, wẹ mẹ kha gu mẹ vbe graduate. Ayọn wa mu rhia vbe iran na. Ọ gbe ọtiẹn neke ne ọ do rhie evbare ne irẹn, ne ọ do rhie evbare mẹ. Eke ọ na da ayọn wẹ ya pẹẹ. Ọ ma ti rhie evbare odọ, ọ ru ne ọtiẹn neke do da ayọn ne irẹn. Akhunmose. Bọ wa, enu wa nọ yi. Ne u yu ye mwẹ rre, ya ghe ọmọ ne u wu biẹ. Iya. Ya ghe Akhunmose ne u wu biẹ mẹ. Ọmọ ni ma khọ mwẹ yeye. Ọ te wa gbe ọtiẹn wa gu mwẹ baba wẹ ọ ma rhie evbare ni, ọ ya da rhie agbọn ni. Ya ghe ọ te bu mu usu otọ vba nian, ọkpo dọghọn. Ah, Dọgha afẹn dẹfẹn. Akhunmose. Ọ te graduate yan evba. Akhunmose. E graduate. Egbe ọkhugbẹ ye ye egbe ọkhọ wẹ. Ne u lẹ emwi wi wa. Wa vbe Akhunmose, Akhunmose. A ru mẹ ghi tama agbọn nian. Igho ovbi mwẹ a ke sukuru rre, ọ na ke ẹvbo na ye sukuru rre nẹ, e graduate ghi nọ. Ọ do rhie mwẹ ye usẹ rre, ọ di imọto gbọn mẹ. Agbọn khin tama mwẹ nian. Ya te khian kha wẹ, u ma dẹghe like father, like son. Oghian mwẹ tete, I te da ayọn, I se siga. Hey! I wa tẹ mwẹ okhuo na buan. I wa tẹ buan nẹ, jẹjẹ piliti ne okhuo na ye na na wẹ, eo. Ọ do mu agbọn rhia. Eo! I ghe sukuru ni zẹ ọda mwẹ. De ọtẹn mwẹ ghe ọkadigbo ne ọ rre kọnsẹ, ne ọ do gha rhie igho mẹ vbe ẹghẹ ni, wẹ miẹn ne u ya si ba igho ne u ya zẹ school. Ẹ sẹtin, I sẹtin, I sẹtin. Ọtẹn ọkadigbo ni, agbọn a ma wọn. Erriọ a ye, do ghe ọmọ ne u rhie igho rre na zẹ school na. Agbọn mu ẹre. Akhunmose. A rre bọkẹ igho nọ ra ka ti. Akhunmose. Ẹ biẹ kẹ a rre bọkẹ igho nọ. Engineer. Akhunmose. Igho nọ ra account. Igho nọ ra account. Ẹ ya rre bọkẹ. Gbagbe o. 30 million ni. Gbagbe. Eh? Igho nọ ra account. Gbagbe. Akhunmose, igho wa mu mwẹ. Akhunmose. Larre, oh God. Larre, dia. Engineer. Abaye. Akhunmose, ya. Abaye, Akhunmose, wa lo yo. Ẹ sọ, do you know I'm a graduate? Akhunmose. Akhunmose, wẹ ya mu. Una ko dayo, Akhunmose, wẹ na hina. I'm a graduate. Oh, what a baby. Hope you know that. Don't push graduate. Oh, Akhunmose. I appreciate graduate video. Oh. Guy, I make sure wa, a one a big girl. Oh, Jore, what do you want, Akhunmose la wa? Hey, oh, damn it. Akhunmose. Yeah, cool, cool. I swear. A graduate video. Akhunmose. Wa ya gualọ iwinna. Ye, te gualọ iwinna. Ya gualọ iwinna. Iya ye, te gualọ iwinna. Avbe company ya fẹ ne ọ ghi rre edogbo na ya fẹ ni. Imẹ na submit CV ẹrọ. Ọmọ ẹvbi ebe ni a vbe ka lele ya khan. Ya wẹ, service ya CV. Uwẹ si. Company ya ni mẹ se CV lele ẹrọ. Akọn wo sa wa do wa wa wa. Iye Akhunmose, ọ wẹ wa tie. Ọ kpẹre ne I ke ru ẹvbo orhiọn mwẹ wẹ I gha nọ ọta na. I na wẹ ọmọ na ọ ta kuẹ ra ẹvbo Akhunmose, te ọ ne u biẹ na. Ọwọ ni. I wẹ te ọ ne u biẹ na. Ẹ wẹ nọ a? U gha nọ mwẹ, ovbi uwẹ ẹre nọ, ovbi uwẹ ẹre nọ, ẹ i re ovbi mẹ. Iye. Rhunmwuda wẹ esagiẹn mwẹ guẹ. Iye. Esagiẹn mẹ, ẹ gu irẹn ye hie. Ne u na gha wu mọ biẹ, vbe ọ ya khọ mwẹ? Vbe ọ ya khọ mwẹ? Ne ayọn na wa rhie ẹre wa vbe ugbo na hia. Vbene a vbe mẹ sẹ, irẹn o ni mu mẹ gbe otọ, vbene a vbe mẹ sẹ vbe ore na nian. Obọ mwẹ ya o. Ọ gha da ne ọ lele ya khian. Emọ emwi, ọ wa ye kpele lẹ khian nian. Jesu wa ye. Akpe ma lẹ mọ. Ẹhẹn. A fi akpa rrie egbe gbuẹ. Wẹ i wan ne ẹwẹn eso lele na vbe mu emwi a. Ọ wẹ suẹ, suẹ, a wa wu a. Suẹ, ya suẹ lala kpa. Osa kue Maria ghọmwa. Maria ghọmwa. Ugbẹn ne ọ ba ayọn ne ọ wọn, ayọn ne ọ wọn ni ugbẹn ne ọ ba rẹn. Rhunmwuda wẹ, ọ ma dan ẹre nọ. U wa ya gualọ erha. Rhunmwuda wẹ ma ya ye wẹ, mẹ ovbi ọre, mẹ da, mẹ na imian ni. I si, I tue nọ si, I vbe da, I tue nọ da. U gha fẹko gu ẹguọn nian, u gha nọ inu ọgọ nọ da ne owiẹ a dee. Inu ọgọ nọ da, wẹ ne ọ gualọ iwinna. Ẹhẹn, ebu wẹ khian tama ẹn wẹ ne ọ gualọ iwinna, ne ọ ke a rre emọ na, ne ẹkpo ma rhie a dee, ọ ma lele ya gualọ iwinna, ne do miẹn wẹ na, kpa ghi kpe mẹ oyin lele nẹ, ẹre ne do kha wẹ okhian tama ẹn wẹ ne ọ ya gualọ iwinna. Rhunmwuda wẹ, ọghọ ne ọ ma ye sukuru ra, u ma na play politician vbe ẹvbo na, u na tẹtẹ bu uwa. Ezọbu, ẹ ugbo ya bu uwa. Ezọbu nọ. Mẹ ma ye sukuru, I na wẹ ne irẹn vbe jo. U na ye kẹ vbe oni a tama wẹ, ẹ wa ye, u gha ye. Mẹ ma ghẹ wo rre ototọ ẹre. A na kan uhunmwu nẹ school. Ne imẹ ya mwẹ ọtiti, ne imẹ ya hẹrhẹ hẹrhẹ vbe wẹ, ọ kele ye school ni wẹ, e graduate yan wẹ ọ khin. Mẹ te mẹ kpa ke ma rrie sukuru ọghian, I na ya nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I na wẹ ovbi mwẹ ne iran wẹ ye school ladian mwa, wẹ ọ vbe tie, rhunmwuda ọ ma ta ma mwẹ ẹdẹ ọkpa. Wẹ emwi ne iran wẹ tie a, agric iran ni gbugbo. Iran ni gbugbo, ọ iran wẹ ya tie. Tẹnẹ huẹn. Ẹ ye okọ na khin na, ke ma khe mọ yan tọ na hia fẹ. Ẹ gbugbo vbe ugbẹ. Ne ọ na mu ẹghẹ hia rhie vbe odọ. Ọ wa agric, wa agric, ugbo na gbe. Mẹ to mẹ na gu yan hẹ. Imẹ na kọka ẹre ne ọ ma mẹ. Imẹ na kẹ hiẹn ne ọ ma mẹ. Ne ọ na mu ẹghẹ rhia. Ke ma na ya bẹ sẹ nẹ. I na kpolo igho ni hia fẹ, I na kpolo ẹre yọ uhunmwu. A do miẹn okeke do rre nian. Emọ emwi a ghi kpele lẹ khia. A ghi kpe uhunmwu, vbe sẹ. Emọ emwi a ghi kpele lẹ khia. Okuo mose o, okuo mose o, okuo, emọ gha dee. Iran gha kpe suẹ, suẹ o, okuo mose, kue suẹ o, ọ gha suẹ. Ibiẹka ni wa gu lẹ khia, vbe eva yọnrọn wọn. Obọ hia ghi guọrọ, ọgọ ya rrọọ obọ. Ovbi ọgọ, ovbi tọbla rrọọ obọ. Obọ ọ ghi guọrre guọrre. Ghe, u ma na gualọ erha ne u rhie ẹre gie, ma uwa ẹre nọ wa. I ma kpa ne uwa, wa eva kpa. Wa eva, ẹ da. Rọpò mose. Ẹrọ tie yi hẹ. Ẹrọ tie yi hẹ. Vbene u si ẹwa na rrie, ọ si ẹwa. Gualọ eke ne u rhie a rrie, ọ ma na je vberriọ. Wa rẹn ne ọ sunu owa na, wa rẹn. Yeah. Bẹghe, ko sẹ vbe usi. Bẹghe, erha kpa vbe sika yan mwẹ. U bẹghe vbe usi nian, ko mose. De ọghe ugbo nọ, ọghe ugbo nọ, agric, agric ma vbe a tie, ne ọ wu ugbe, ne ọ wu yo. Ya, otọ rẹ uma, u ya mu ugbo. Ma miẹn erha ka yan mwẹ, ma miẹn kpa vbe sika yan mwẹ. Oh. Ọ da mwẹ ne ọ mwẹ, ọ da mwẹ kpọlọ gbe. Wa miẹn, wa, u gha mọnọ wan nian, u fi werriẹ. U na mọnọ wan nian, u fi werriẹ. U na mọnọ wan nian. Ọmọ ne ọ khọrhe, ẹ khọrhe ra ẹkue, u fi werriẹ, ko mose. Fi werriẹ. Ko mose fi werriẹ. Madam, no dey. A yan phone ẹvbo na. Madam, talk your own. Yẹn ru rest wa. Do wa yan mẹ. Madam, talk your own. AKA take one, take two. Come and fill my bottle. Yeah, I dey come, sir. Who dey there? Come and fill my bottle. This is the one and only, one and only Okumose. One. But I tell you, Okumose, that you will kind of. And how they talk. Okay, and Ba gba do da kugbe a. Una well. Fill my bottle. Mo ghe 100 jọ, I ya follow up. Okay, Aba. Ẹ nọ ga. The one and only Okumose. One international. Sorry, boy, yo. I'll cut am for one. Madam, talk your own. I'm wasting my time. Thank you. I'm 200 today. Pay the 100 naira yourself. Make it. Shanti kẹ. Madam, talk your own. Hurry up. Avbe boys mwẹ khẹ mwẹ nẹ. Avbe 200. Ọna vbe fian sẹ ne u mu nodẹ. Iyayi Bello na mọ na, ọga mwa wa hin. Na si mẹ ya follow up. Madam, talk your own. Come on, sir. AKA take one, take two. I be sure. Boy, you talk. Advice pe. Kiri wọ. Jaga. Advice pe. Give the money. Tinubu, just that. Avbe boys mwẹ asa. Iran pay nu, a ra gha le. Ya collect go. Thank you very much. Wẹ vbe kue ne imẹ vbe gu wẹ vbe wọn vbọ. Iran, alert ne mẹ ma na miẹn ne vbe na, na mẹ a dẹ. Owẹn iran ma vbe obọ imẹ, mẹ, kpombo se. Mẹ ọkpa na nọ. Ọ gha gba vbe eva, see the other one, better so sorry. Roger. Roger. Wẹ, ọ mẹ sẹ ne a ya Amosa. Right now, as I speak, I want to see that alert. Gẹgẹ. That 25 billion. Ẹsẹ ne ọ ya ẹre. Otherwise, I will strike you dead. It's either you pay me my money or you die. Yes, you die. Na me dey do am. Either you pay me my money or you die. Mẹ nọ, Okomose One International. The world is enough for the wise. You might never have the second chance. I've given you my word. You go work one now. Ya kha ma ya sẹ. Ya kha ma ya sẹ o. Uwa na ya fẹ ne ọmọmọ sa. Wa ne ọ ma ru ne imẹ blow. Osanobua mwẹ, ọ nọ owa. Coming for you people. Ta relax nẹ. Ọna ne imẹ wọn kẹ na. Mẹ a yọ rre, I dẹgbe hia rẹn yọ. Ya fẹ relax. Wa disturb mwẹ. Esi na, ọmwa rhọkpa rhie obọ khian ru. Vbene wa ru na. It's okay. No, you stay here. No. Okay, na, Edian. Uwu te ka gbẹlẹ ye. Okomose. La wa miẹn okhuo mose. Mama, mi o ti ma ne queen. The black. No, no, I don't know. E get beard like this. No, no, no. Iye mama okhuo mose. Okhuo mose. Okhuo mose. Ye wa vbe ke gualọ e, e biẹ bu. Okhuo mose. Wẹ na rre na, u do evba ni. Vbe gbẹnẹ ba wẹ i vbe gualọ khian. Okhuo mose, baba. Mami o. Mami okhuo mose. Ai, baba, Iyo. Okhuo mose. Jesu, amorodo, Jesu, la, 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 la. Jesu, la. Okhuo mose. Okhuo mose o, mo mẹ bi na kina ni wa sọlọ fo. Okhuo mose. Okhuo mose o. Daddy, you people did not allow those boys to take that money. Where we go need it? But, where we go need it? Hey, don't carry graduate like that o. But we go need it. Don't allow these boys to take this money away. Awẹ dẹ ma wọn. Awẹ gbe. Okhuo mose. Wa vbe, wa vbe gua. Ma gui, ma gui. Ma otọ gui. Ya, wẹ gbe uwẹ viẹ na. Okhuo mose, okhuo mose. Okhuo mose. Okhuo mose. Ya. Vbọ sunu dae? Okhuo mose ma khian odẹ yọ viọ ẹre, okhuo mose ma khian odẹ yọ viọ ẹre. Na ya mwẹ. Okhuo mose ma da yọ ẹre, ma de viọ otọ. Bẹkẹ vbe wa kpobọ rre, ọ gha gbe wa fọn otọ, ọ gbe vbe otọ. Ne dene okhuo mose, ma vbe ivbi ye ni khuo ya okhuo mose. Uwu Otiku, kọ da yọ okhuo mose. Otiku. Mose da yọ na, ma de Otiku, ọ de Otiku, bẹkẹ o. Ẹvbo ya fẹrẹ ma yan ẹn. Ma na tata, wa ghẹ ba, ẹ ba. Ọ gba egbe. Ọ gba ni a mu fua Otiku, ẹ ba gba okhuo mose gbe. Okhuo mose o, wọ ijọ ma rrie okhuo mose. Iye, iye, okhuo mose. Ọvbokhan mwẹ, vbe imẹ do gha ghọ na emwi na, ọna ya ke na ye ve do. Rhunmwuda, ọ wẹ erha mwẹ ọvun iran mwẹ la ọ. Okhuo mose, ọmọ ne ọ wa tie ebe, okhuo mose khin. Okhuo mose vbe irẹn wan dee secondary school, okhuo mose ye. Irẹn wa gie iran ne iran tie ẹre gu mwẹ. Ebo kpa rre okhuo mose titi. Irẹn ke gbe envelope ne imẹ a rhie ne irẹn wẹ do ghẹ mẹ ovbi mwẹ. Ọ wẹ okhuo mose, ọ tọn ata, ọ wẹ baba, ọ rhie emwa ghe emwi ne ọ sunu. Ma vbe gbe ọdọ vbe kpa. Emwi ne ọ khẹ ize, emwi ne ọ khẹ ize, baba, ma rhie aghọmwa na gha Osanobua, ma rhie aghọmwa o. Erriọ okhuo mose gha ye, ọ na sẹtin finish university. Gbe mwẹ baba, ma ghi emwi ne ọ khẹ ize ne ọ ya mwẹ, emwi ne ọ khẹ ize. Osanobua, wọ miẹn mwẹ fan na, ye na okhuo mose ne ọ rinmwian la ọ, baba. Ọvbokhan mwẹ da mwẹ. Orhiọn mwẹ winna kan emwi eso. Rhunmwuda, ọ wẹ emwi ne ọ gbe kẹn, ọ rre uwu ekẹn. Rhunmwuda, emwi ghe dizago yi. Okhuo mose na yi igho ghe, ọ i khin ibiẹka gẹgẹ, wẹ ya ku oku rre vbe idun, kpobọ lele. Ye ma vbe a gue yọ. Iye ọkpa na okhuo mose, ebuka ya fẹ na ghi kaikai. Ọ wa gbera, ko international okhuo mose, we, we. Ma wẹ rhie ore vbe usọlọ vbe gbera na. International okhuo mose, we, international ebuka na ghi kaikai ya fẹ okhuo mose wa ya. Ọma, ọma. Vbene ọ ghi ye na, rhunmwuda a wẹ emwi rre, a ma miẹn ekhọe ẹmwẹ. Ọna ghi ne ima ne ẹgbẹe ke erha ke uwẹ, ne a na ghi do wẹ egbe ọvba ghe ne a rhie ẹghẹ yọ. Emwi ne a tota, a i do zẹ iyo kugbe, a i gualọ ototọ emwi ne ọ siẹ, ọna emwi okhuo mose gbe. Rhunmwuda, erriọ ma ye vbe ọmwa dee. Okhuo mose ya, ọmọ na ya ghan, ọmọ na ya yo, okhuo mose khin. Okhuo mose wẹ ke tie ẹre, ọ khuẹn eni ẹvbo nẹ. Wa miẹn wẹ egbe ọna vbe do sunu, a wa dobọ kua khara. Ẹ o, emwi ne a zẹ iyo yi nọ. U gha sẹ owa, khama ẹre, u do miẹn vbe ota na ta na. Wẹ okhuo mose, ọmọ mwẹ, wa wa khama ẹre ghi mẹ nọ, lulọ ya sẹ emwa. Khama ẹre. Igi mẹ, ẹ o, a khian. Ọ ma khian. Okhuo mose, okhuo mose, ne wa na khin na. Ẹ o, ah, ah. Si ne a fẹfẹrẹ. A yo bọ ẹkan. Okhuo mose, mọ gie na tie wẹ. USA dia nodẹ, ọ khu mẹ. Ẹko ma de rhiẹnrhiẹn mwẹ at all. Komose, vba na miẹn uwa khian ọdayọn fi ore. Aho, ọdayọn. Ah, Komose, ma vbe ta. Ivbi wa na wa miẹn uwa khian ọdayọn fi ore, Komose. Wọ si ẹ, ti kaka ya fẹfẹ, wa ta lele ya fẹfẹ. Aho, sọgbọ wa idan o, emẹ o. Komose, ẹ o, ọ vbe ọgọ lele wa wẹ. Ọ na vbe ọgọ wa wẹ, ne u ya de yi owa agbọn. Komose, wa yọ ọdayọn nẹ. Komose, a wa yan, a wa ladian, wọ ka dan ruẹn. A wẹ ayọn kpa rre ma rẹn niyẹn. Ọ wa ta usunu yọ, okhuo ne uwẹ ya gu da yọn, ọ ma ka rẹn ọre Lagos Street. Wọ ghi rhie address nẹ kẹra na miẹn dẹ. Ẹ Komose. Ẹ o, u wa rhie fag ma. U wa rhie fag ma, Komose. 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 A wa zighi school ya je school ladian. Iwinna, u ma gualọ. Uwẹ si kaikai, I si ogogoro, ohian ne ọ ya mu ọdiọn wẹ. A wẹ wa da nẹ, ibiẹka ghi ye wa viọ kusẹ, iran viọ igbagolo, iran viọ ema, a wa ku unu, wa gbe Komose. Uwẹ fa ma wa. U mu ma gbotọ. Komose. Iye Komose. Komose. Ẹ kẹkẹ gbona. Ẹ kọ, ẹ kẹkẹ gbona, Komose. Iyo Komose wa vbe da ne owiẹ na o. Ọ wẹ na fian Komose. Mẹda. Wa kọ mi da, mi da. Komose. Kọ mi da, mi da, Komose. Komose. Ye, mi da ma wẹ. Gie na okaro, gie na okiekie. I gha dọlegbe yi họn. I na dọlegbe yi họn. Wẹ iran miẹn ise kankan, ọ ise ebiẹ. Iye na rhie emwa, ọ tuẹn ni khuọnrọn khama mwẹ wẹẹ, Okomose, iran vbe gu enu ẹvbo dọ, vbene iran gu enu, ọ gu wẹ ghi tana, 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 international. Ah, wẹ mẹ, wẹ mẹ. Ẹ wẹ, ena wẹ ni, gie wa ji rriọ zẹ. Iran ma sẹ wẹ vbe university, ọ wa gu vberriọ. Uwa yan wẹ ya da lele do khian. Tota. Tota! Gbogbo wa gbọn. Ba wẹ mu. Ẹni kaka yọ ru wa ọna no kue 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 wa wẹ na. Ọbọn, I gu ẹguan. A wa gha tọtọ ikolo, ta mẹ miẹn ẹdẹ. Ẹgbo ne ima vbe ivbi iye mwẹ la, ivbi erha mwẹ ghi ra, I la, kere mẹ wẹ, da dọghẹ titi wa mu akobo ẹgbọ, do gha bọlọ owa. Ẹne kherhe. Uwu evba erha ye vbe sẹtin, na vbe zighi unu ya ye owa ebe. Ye university ladian. Komose. Uwẹ mu erha gbe otọ mu ima ma nẹ, ma nẹ ete erha gbe otọ na. Ọ wa gie ọbo, a gie osuẹn. Ọ ikpẹ ba nẹ ikpẹ mẹ na yan vbe e graduate. Wẹ wa sẹ ne egbe na Komose. Ẹ? Khama wẹ, Komose. Wa ru iyoro fi ekhọe werriẹ. Ru iyoro fi ekhọe werriẹ, rhunmwuda vbe Nigeria, emwi a ya wa miẹn vbe na. Otu khian lẹga wẹ. Okomose, gie na okaro, gie na okiekie. Isi ekankan, ẹdẹgbe la evba. A ma wẹ ọmọ wan yọn. U wa rhie ebe ne ọ ya gualọ iwinna nẹ. Wẹ vbe master, ọ wẹ bu wẹ. Ọ da mwẹ ne I wu ye ro gberra evba. Wa vbe ladian vbe miẹn obọ ọkpa. U vbe dẹ, u vbe wọn, ọnii ebiẹ o. Ẹ i kankan na miẹn wọ ghe ọ ka gbe isi kankan na. Wọ wian tie, ni wian tie wẹ, international, u mẹ mẹ a? International, na Okomose. Ẹwẹ. Okomose. Wẹ ne ima ya yo, ne ima ya ghan. Erha ma je school nian. Ma vbe yo. Vbene ima ya fẹ ye ni nian, ma wa kẹrẹ, ọmọ ni wa gbọn wa vbe kẹgbẹ, ma wẹ, ẹ ru ima, ma wọn ọmọ nọ je university ladian, a nọ ma khana. Ẹ wo Okomose. Wẹ ma ya gha, wẹ ma ya gbo rhirhi ku ya wẹ vbe meeting ẹgbẹ. Do nọ eri ovbi ẹ ye university ladian vbe ẹgbẹ na. Gbe ovbi ima ni. A na miẹn wẹ, uwa ye gbe khian, ugo ya khian lẹghẹ. U khian nẹ, ya wo Okomose. Dẹ, kẹ na kpa. Ayọn ni wa ba. Irun na ba ma wẹ ti egbe ku. Ẹ gu mwẹ ne egbe họn wi ju ẹre owa, ma do tama mwẹ wẹ, Okomose nọ o, ọ do a viẹ ma, ọ i tun ni wa de do a viẹ ma, Okomose. Eri iran vbe mu ewu gọta o, eri iran vbe mu ẹvbo kọna o, eri ibiẹka gege ya sa mọ wẹ o, eri ukpodọ wọn, wọn ti ku wu ye. Ne a wu kekere na, wọn ti ku. Ẹ, na de ye uwa vbe ba, ne kpẹkpẹ bu. A vbe kpu, ne ọ gbe 14 days, a wu wọ na fuẹn. A ghi de uye sẹlẹkẹ ye wọn ti ku. Ko mose, e o graduate. Ena okaro, ena okeke. Ẹ ghi report wẹ gbe sukene je. Ẹ ghi wẹ gbe hama mwẹ wẹ eru. Ugbẹn ma miẹn vberriọ, ọmọ khin, kevbe na kpa, fi werriẹ. Emwi na vbe rrọọ ne u gualọ, ọni ọ vbe ye vbe wẹ vbe ne u wu, bu mwẹ a dee. Ya vbe gualọ rhie nuẹn. Wa mẹ, a do wa mẹ vbe gbe uwẹ, wa vbe yan, wa ya wo wa, ne ọ do ya do mu ya de kaka ya da yọn, wa de dian. U na sẹ vbe ọmọ miẹn mwẹ, gbe ka mwẹ rhu owa. U na rhie evbare nọ. Wẹ ọ yan owa na. Erriọ ivbi mẹ vbe yan wẹ ra. Ẹ? Ẹ ghi mu wẹ. A rre. Wọn, I rre owa, I rre owa a rre. Kọ, rhie khama ọrọ. Wa sẹ owa, te erha, te iyuẹ. Wẹ vbe kere ne u iran ya fẹfẹ wẹ ne ya bọ wẹ. U ma emwi ne ọ si hẹ, wẹ ke na kpa wo fi werriẹ nẹ. Wẹ khama wẹ na o, wẹ khama na ko mose. Mọ. Dọmọ pastor. Kọ yi. Ẹ, a nọ jọghe Okomose. Ne ọ ghi ye. Okomose vbe da ayọn de fi gutter. A vbe ya mu. Ne ọ i vba tua, ne ọ i vba ru na. Okomose vbe wan ayọn nẹ. Ọ ma, otiku, ọ ma lobọ otiku. Forbid. Ghi zobo, Okomose. Ne ọ vba tua wẹ, wa tẹn mu. Contractor, engineer, 25 million. Ẹ withdraw ẹre. Ẹ withdraw igho ni, ẹ withdraw ẹre. Wa ne wẹ Okomose, wa na mẹ 25 million. 25 million wa yọ ni go. Ne ọ vba tua na. Ọ na da ne ọ vba lobọ otiku. Okomose ghi zobo. Osanobua wa emwi dan o. Mẹ mu khin zi. Iyima, ọ bu khian. Ọ wẹ a miẹn emwi ọkpa ne a mu ye Osanobua, obọ ne ẹ sẹtin ru. Ugbẹn wẹ i rhulẹ bu Osa rre, u do to ya nọ rhiọ ruẹ ma rẹn. Ẹ i mẹ ne pastor ọ khian gbinna emwi na na nuẹn. Sokpan Osanobua, u da zẹ akpama orhiolẹ ne ọ ya agbọn ke ẹrinmwi, irẹn ọ khian gbinna emwi na na. Ghẹ i ruẹ, emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua sẹtin ru. Erhan wẹ egbegbe, ughanmwa ọ va ẹre. I bẹghe nẹ wẹẹ, vbene I ya ghe, emwi na ordinary, ọmwa ne ọ ye ẹtin ye university ladian nẹ. Wẹ ghi zẹ ne ọ khian na do a kpẹkpẹlo vbe ore, do a vbe avbe otikun. Ha? Emwi ne u khian ha ogho yi, erhunmwu, ọ sẹ ọpia ne a ya gbẹn odẹ. Wọn, wa sẹ owa ne erhunmwu. I ya khuẹ, u do miẹn mwẹ. Gia wa mu ya khuẹ, a khuẹ u do miẹn mwẹ. Eh? Ya pray over it vbe asọn na. Ya na erhunmwu vbe asọn na. Okomose wa tie ẹre. Okomose. Ya na erhunmwu. Wọn, ẹ i gha orhiọn wẹ, mu orhiọn wẹ ye efẹn ọkpa. Rhunmwuda ọwado ẹtọ, u na sẹtin a na erhunmwu na. Ẹ te ya fẹ Osanobua, ọ do ya khian ne wan na. Wẹ ta na, vbe obọ rhie gia na erhunmwu. Osanobua ne ọ yan mwa, ne ọ kie ẹdẹ ne ima, ne ọ zẹ ima yọn. Kọ madam. Kọ ye. Na wa nẹ kherhe a ke suẹn. Vbe eni Jesu. Osanobua, ma tutu ruẹ rhunmwuda wẹ ọ zẹdẹ ne ọ gbe ima. Ma gha vbiẹ ma yọrre, ma gha vbiẹ ma yọrre, iwinna uwẹ ne Osa ẹre nọ. Osanobua, ne u lahọ, emwi hia fẹẹrẹ ne I khian tama okhuo na, ne ọ gha re ne ọ rhie ne ọ ya ru emwi. Osanobua, gbe ogba ga ẹre. Egbe ọmọ ni ne ọ la egbe do rhie uyi nuẹn, ne ọ la egbe miẹn eke na vbe do rẹn wẹ. Ne a ya fẹ ma nọ vbe eni Jesu Kristi. Kọ madam. Vbe ẹdẹ ne odẹ, I wa gu mwẹ guan nene, I na gha na erhunmwu. Uwu erhunmwu nii, I keghi bẹghe emwi eso. Wẹ ọmọ nii, ne na miẹn wẹ emwi eva, emwi eva. Ọni oke, ọ yọrọ ma sun yin oke, ma sẹtin yin oke ni, ọ werriegbe. I na ya ro. I na te gbe ne erhunmwu. Wẹ vbe ne erhunmwu nii, wẹ tama mwẹ wẹ, eni rrọọ ne ọ khuẹnniẹn vbe nene ọghẹ. Eni ya fẹ ọ si ẹe ghi eke ne Ne a na miẹn wẹ, ọ ru vbe na miẹn ghẹ ẹghe ọmwa. Sokpan, ne I nọ ruẹ ọta ọkpa, uwẹ ẹghẹ ne u na mu ẹko ẹre, emwi rre evba, wa sẹtin yerre emwi ne ọ sunu evba. Iyere Pastor. Iyere. Thank God. Iyere, Iyere, Iyere. Akpọnmwẹ Osanobua, akpọnmwẹ Osanobua. Iyere, Iyere. Okay. What are you doing? Ọmọ kpẹrẹ gha zọ ọse. U ke gberra mwẹ nẹ, wẹ wẹ emwi dan a rhie mwẹ obọ ya gualọ emwi esi. U ke gberra mwẹ nẹ, I ke odekuẹn ni gu owa na. Ovbi okpia ni, Osa rẹn ekhọe. Osa rẹn ekhọe, ọ yan kpo mose na. Ọnii rhie ma rẹn ne uwẹ gu owa yan ọmọ na. Ah. Osanobua. Madam, ena ya fe ọ lu ọmọ na rhunmwuda eni erha ne ọ biẹ ọre, ọ kuẹnriẹn. Wẹ emwi ne I ta na, banbanna, emwi ọkpa ni khian kọ ye orhiọn, ke wẹ ne I ho ni tama wẹ, ọmọ ni, u rhie ẹgie emwi biẹ ọre, kevbe wẹ ọ tie okpia ne u gu vbe owa na, u tama ẹn wẹ ọmọ na ẹ i yan biẹ ọre na. Wẹ ne I khare, u gha wẹ ne a ya fe ọmọ na, ọ do khian wẹ ọmọ ne ukoko, u do gha rrie ẹvbo okiekie. Wẹ ne I khare, madam, ghẹ sun. Ya ke suẹn, Pastor. Ghẹ sun, madam. Ya ke sun. Wẹ ya tama ẹn. Wọn, irẹn wẹ, ọ gha lọghọ o, dogban dogban eso gha sunu vba, sokpan wa khọn miẹn otọ. Wọn, kemwi kemwi ne ọ rhirhi sunu, ghẹ ka yọ, ghẹ vbe họn egbe. Wọn, ufo mwẹ wa miẹn. Ẹdẹ ne a ta ẹre ni ọ khian lọghọ, Osanobua gu wẹ rrọọ. Wọn, ya tama emwi biẹ. Wẹ ne I khare. Madam, emwi ne a ru gbe. Emwi rre a ma miẹn kha mwẹ ọnrẹn. Kevbe wẹ Osanobua wẹ ima gha tie emwi ne ima ru lẹre nẹ, vbe ẹkhokho ma na ta ladian vbe azagba. Te irẹn ya bi ima ya fẹfẹfẹ. Sokpan vbene u na rhie ẹre ye orhiọn, u na rhie ẹre hin, ọ ye na miẹn wẹ uwu baby ẹ ma ye ye. Saguẹ rrọọ. Wẹ sẹ. Come, madam. Wẹ sẹ. Come. Wẹ sẹ. Come. Yo, vbe a nọ na hẹ o. Erriọ emwa na gbe oyi evba. Iwinna eso ne a ya fẹ khin. Ẹtin ọkpa ẹro ne ọ wegbe sẹ ọghe Osanobua. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne u khian mu lẹre ne Osanobua rẹn. Iye ọmọ, te wa frustrate ovbi ẹre. Wẹ wẹ odughu Osanobua ya ru emwi ẹre. Vbe to eni erha ni nẹ. Agbọn ma vbe okhan ni. Osanobua, mẹ khin tohan da ẹre. Kokho kokho ne okhuo na rhie ya bọe, la wo baba. Ah! Ọbokhian o. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Ọbokhian. Ya wo, dọ. Ma vbe rrọọ. Avbe ọdafẹn mwẹ vbo? Ibun iran ladian nẹ sin. Ọ wẹ mwẹ vbo? Ọ wẹ iran rhulẹ sẹ ki, wẹ, mẹ te wa mu ibun, mẹ a rhulẹ ye, ya miẹn ọse mwẹ mu ẹvbo dọ, ọ wẹ wa ya khian ne eva. Ọbokhian. Dọmọ yan. Ọbokhian. Dọmọ yan. I rre do miẹn wẹ. Ne u la o. Ọmọ ne iran tama tie uwa, ne uwa rre evba. Ne u la, u tie Osaikẹmwẹ ba egbe. Osaikẹmwẹ. Wẹ ne ọ tie uwa, wẹ mwẹ ye. Ọ sa nọ ma da nọ. Erha ima je ẹgbẹ. Wa vbe a rre evba ni, wa orhiọn vbe ne otọ, wa gọgọ orhiọn vbe ne otọ, wa tie mu orhiọn vbe otọ. Ẹhẹn. Ọ ta ni. Ẹ nọ nọ nia. Sokpan ọkpa nọ, Ẹ te uwa gui o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹzọrọ. Ẹzọrọ. Ẹ o, ẹzọrọ, ẹzọrọ. Ẹzọrọ ne wa gu mwẹ guan na, ni wa vbene a ya la wẹ wẹ, unu gele ta ba wẹ vbene ọ ji ẹ. Ẹzọrọ. Ẹrọ. Ẹzọrọ nọ yan, ẹzọrọ. Ọ ma de, u kha vberriọ wẹ ẹzọrọ. Ẹ na ya fi akhuẹ. I gha ya kodẹkodẹ ne I miẹn Rosa ke mwẹ. Ne I khama rẹn, ma gba kọkọ a i dee. A do kene nẹ. Irẹn vbe ọghe owẹ ghẹ. Okomose. Okomose. Ọrọ wa gbera gbiri. O, ẹmwẹ ni lọghọ gbe. Ẹ o. Obera na miẹn. Ao, ao, ao. Ẹ tọ ni, ọtẹn mwẹ, ni na yu ẹre emwi na ghẹ, ẹ na ni. Esi ọba. Ọtẹn mwẹ vbe duọ ni, ẹ ma vbe duọ ni, kọ kha, ọ ma duọ ni. Ọ ma. Tọmọ nọ yan. Iyẹn o. Tọmọ. Wẹ a do, ọ fo egbe. Yes, sir. Ma rre. Yes, sir. Wẹ a do. Wa ko. Ẹ wẹ za vbe rọ. Ẹ wẹ ria ye. Gha rre, a do unu te nọ, nọ ru ọriọ. Ọtẹn mwẹ, I do miẹn wẹ, ne I ya rre isin, wẹ I ka rhie evbare wẹ ya nọ. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, ukpa vbọ, ọvbokhan te ima ghẹ Iyoko Mose. Iyoko Mose. Ọ sẹ ne ye. I ya ye gberra ẹn. Egbe wa rran ẹn. Gberra ẹn. Nọ ẹna, ọ ma vbe khọn vbe owa, ọ wẹ iran khọn vbe owa. Ọ wẹ sokpan ba nọ, irẹn ho ne irẹn miẹn wẹ, ne irẹn vbe miẹn imẹ. Na wẹ, sisi mẹ a, isẹn na wẹ ne ẹdẹ gbe okhuo, imẹ, mẹ a, ya gu wẹ guan. Ọ wẹ ma la wo wo, ne ima i sẹ owa iran vbe odọ, that ọ mwẹ emwi ne irẹn ho ne irẹn khama ima nẹ gbe aro wẹ. I na wẹ ma, I ya khama o. Ọ ma ya wẹ o. Ẹ o, vbene ọ ta sẹ, I na wẹ ma khọn wẹ, I na wẹ ma, I ya khama ọtẹn mwẹ. Ọ ma, ma gha yo. Okhuo ba vbe nọ ni yi, ọ ke do rhie ukpọn, ọ wẹ a die owa, do khama wẹ irẹn ne iran ta. A ka kene ma rhie wẹ lele. Emwi ne ọ rre evba ma gberra, akhuẹ a tie wẹ na yo na, wẹ ka khama na wẹ, ya mwẹ kene vbe akhuẹ. A i mu yi akhuẹ. Yi akhuẹ. Akhuẹ ma na dara, I wa ta nẹ, mẹ wa levba rrie, na mu yi side mẹ vbe odọ. Na mu yi akhuẹ. Ọ ma, ọ ghe ne ima gha ta nọkpa ni. And a ye ghẹ lẹ uzọla na nẹ. Ọ ma. Ọ ma. Na khian ẹvbo ni. O, wẹ si gbẹ ni. Ọ ma wo. Arọwa vbe dia yi. Iran vbe arọwa. Iran gha rọ, iran mu obọ ki ru etọ vberriọ. Arọwa o. Owẹ ikhuo ẹhẹn vbe a yi. Wọn dọ ni ru obọ ye, iran tota yi, ya jọ. Akoyo, akoyo, akoyo. Ọtẹn mwẹ, ma sẹ dia. Avbe ọmọ, u do miẹn mwẹ. Wẹ ne I khama ọtẹn mwẹ ghẹ wa gu ima guan. Ma rre nẹ nian. Nene ẹmwẹ ne uwẹ zughu ẹvbo ẹko ne uwẹ unu tama ima, gu ima guan. Emwi ne ọ gbinna vbe nene uwa nọ. Ayọn ma dẹ sẹ gba yọn ra. Vbene a ma na gbe ẹmwẹ ne ovbi iye mwẹ. A gbe ẹwe. A gbe ẹwe. A gha ka gbe ẹwe khẹ mwẹ, ọ nọ gha ke miẹn otọ ẹmwẹ ni. Deghẹ emwi ne ọ tie ima ba, ọ ghi ye unu kan nẹ. A miẹn otọ ẹmwẹ ya nẹ, ma sẹtin kevbe akpa da yọn. Erriọ nọ, a gha ghi guan nẹ ban, a gbe orhiẹ nẹ. Ufian yọn rre, a ghi da, a ma ke a rrie eni ma dia. Gu ima guan. Ọmwa nọ rhie ọmọ hin egbe. Wa la ọ, iran, I ta na wa la ọ, ọ vbe kẹrẹ na gu mwẹ guẹ, ọ vbe mwẹ gu. Ọ da irẹn wẹ. Ikwẹsọ giẹgiẹ nọ sunu. Ọ ya yin uwa wa vbe ya. Seni a wa mẹ ya bọ nẹ nọ hẹ. Ego eni rọ nọ ma te tama wẹ fo. Nọ ma fia wọ. Oye, oye mu oyo we gu wa. Irẹn wẹ ẹmwẹ na ọ sa wa ọ kan. Wa dẹghe nian, isiamẹ. Ọnii na ni ọnii egbe. Na vbe rrie ọghe pastor, ẹmwẹ amẹ ne ọ je vbe Mose. Ẹ na rrie ọghe pastor Osa. I vba sẹ pastor ma na rhunmwuda nẹ, ọ na wẹ ne I vba, emwi ne ọ na wẹ ne I lọlọ Okomose wẹ obọ mwẹ ọ ke dee ra. Mẹ i ko obọ mwẹ dee. Ọ na wẹ ne I vba te ẹmwata ma wa mwẹ wẹ, Okumose wẹ ẹi rẹn biẹ na. Ah! Uwẹ. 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 Okumose. Ne ọ te mẹ wa zẹ igho ne otọ, zẹ igho ne ukhunmwu lele kẹghẹ ne a dee. Ẹ ọ te mwẹ biẹ na. Ọna ne ma kpe mwẹ. Ene wa wẹ khian. A gha ru mwẹ na, a i otọ ẹmwẹ na. Ye gu ma guan. Ifi emwi vbe gbọ na. Ye, iwẹ ni khama wẹ, vbene ọ ye na nian, orhiọn ghi rrọọ ẹre, u na wa kin vbe ẹbọ na de vberriọ, ọ wu, ẹ mu ẹzẹ rae. Sigbe, a dia na miẹn otọ na kpokpo, ẹsẹ ne ọ wa zọ ẹre. Ẹhẹn, ẹ o, ẹ o, ẹ o, madam, ghẹ gu mwẹ wa khama. Eva kuẹ wẹ ni, yo bẹ eva, yo bẹ eva wa gbalu nọ ni. Yo bẹ eva gbalu nuẹn. Uti o, erriọ a gele kha ghe khin ikhuo wẹ gbegbe o. Erriọ wẹ dia, ẹ o, vbene uwẹ na rẹn wẹ ẹ ọtẹn mwẹ, ẹ obi Okumose na. Ẹ ọ mu ẹko Okumose nuẹn, u na gie zẹ igho ne otọ, zẹ igho ne ukhunmwu. Ọ na zẹ igho ne Okumose right from primary school to university. Ọ graduate nẹ nian, ebọ a do rhan unu ta wẹ Okumose ẹ ovbi ima. Vbene a na rhie kẹgbẹ, ima Okumose ya gha. A wẹ a tama ne ọdiọn na, a wẹ is a graduate. E ya mu wẹ ma ye Okumose ya go vbe kẹgbẹ. Ẹ ne ọ rre ma na wẹ Okumose ẹ ghi ovbi ima. Ah, uhunmwu uhin. Ọmọ jọ khin. Iye mẹ. Dai, kevbe na na kpa nian, igho ne u bẹghe ne u biẹ rẹ, ọ khian do kọ. Ọ ma tama ima vbe ọ ya sunu ẹ, vbe ọ ya sunu ẹ, ne a na miẹn wẹ bu wẹ i do ta na, ne ima miẹn ke na rẹn. Kene a zọ ọse ni, emwi a zọ ọmọ ọse. Una vbe a zọ okpia vbe ọse. Sokpan iye wẹ mọ ese, ma unu fe mwẹ, ọ ya mwẹ. Ena lele. Okumose, Okumose, wọ wa rhuọrhuọ na. Wọ wa rhuọrhuọ na. Ẹgbẹmwẹ, vbene ọ ghi ye na, ọ gu gbe na dẹghe, ẹ ru ọmwa o. Uhunmwu mẹ ma, ọ zẹ sẹ na. Vbene ẹdẹghe ugbe ne ọ wa dee na, ugbe te sẹ kene ye, okhuo na, ọ wa kpa vbene wa ghe ne ọ ma na ye vberriọ. Ke ọ rre Okumose o, kene na mọ ne ọ wẹ biẹ mẹ o, wẹ ne ọ biẹ ya khian. Wa ne ẹgbẹe ma na gualọ odọ ẹre nẹ, ne a miẹn wẹ ne ọ ghe mwẹ rre uwẹ na rriọ ni gun ẹvbo. Awa. Okumose ọkpa. Okumose ọkpa gọnọ, oshi nu ga wa tu gbọfo. Change of ownership. Change of ownership. No. Onise. Okumose now. Change of ownership, Okumose. Okumose Osagie. Ẹ ghi eni mẹ ọghe. Ọmọ mọ wẹ khian. Enu ma emi ọmọ ẹyọ sẹ ba. Ah, mi na khian. Ya khian khian na, ya ta na. Mani tuẹ ni wa. Enu ma emi ọmọ ẹyọ sẹ ba. Wọ suẹn. Wọ suẹn. Bẹ́ẹ̀ ni tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀. Wọ suẹn. Wọ ya gọ. Ọmọ ni a wẹ ọghe abu koko. Mẹ, mẹ. Ọ wa miẹn, a miẹn ẹdẹ, a miẹn ẹdẹ dẹ. Ẹ gbọ fọ mọ. Ọmọ mi nọ. Ọnise. Egbe ya ba ẹre. U ma kpọ Osanobua wẹ ọ ma gie wẹ emwi ne ẹkhọ wẹ. Ẹkhọ ne ọ wu egbe ne ọ ya mu ọmọ na. Change of ownership. Okumose, change of, eni ọmọ abọ he ya wele Okumose. Change of ownership, no man. Change of ownership. Iko, te iran ye u mama. Te iran ye u mama. U bẹghe ne ọ sunu da tima. Ọtẹn mwẹ. Ne ekpọnmwẹ wa dee, okhuo na ma rhan nuẹn dọkpa. Ne ọ vbe miẹn erhunmwu ọkpa ne ọ tie vbe ẹgbẹ na wẹẹ, wa okọ wa ghe ni ye. Te ghẹ ye miẹn etẹn mwẹ, kẹkẹ vbe abi ne ọ i do a biẹ Okumose wan yọn lele erhan vberriọ khian. Te irẹn khian kha wẹ irẹn ma rẹn wẹẹ Okumose gha okpia na biẹ na, ne ọ na ya rrie ọghe pastor. Iwọ ọgbobọ gbunu nọ, irẹn ghe te mwẹ ni ban. Egbe wẹ mẹ, iye Okumose mu irun ta wẹẹ, ẹ ọtẹn ima, ẹ ye biẹ Okumose na. Ọ ma bẹghe nọ la, irẹn na ru ẹmwẹ ọnrẹn, irẹn ghi ru ẹmwẹ ọnrẹn, okpia vbe ghi mu ẹko ne irẹn nẹ, irẹn na wẹ irẹn ma ni irẹn, mu ẹko ni gie, gie okpia ni. Irẹn mẹ irẹn vba irẹn na mu gie. Ye, otiti aro ya zigha mu kpa. Agba ọkọtọ vbe I tama irẹn, ẹkoko duẹ. Vbene ọtẹn ima wa ta ẹban wẹẹ, emẹ eva ne ọ kẹre ni ta ye vbe gba ọkọtọ vbe I vbọ. Vbe vberriọ, de ọ ghi rrọọ, a i rhie gie, de ẹzẹdẹ rrọọ ne ọ rhie kpa, evba mẹ rhie owẹ yi. Ọre na gha okaro, ne ukpo gie eva, owa vba. Vbene imẹ ye o, I ma rẹn vbene ọ khian ye vbe khu wẹ, ọ hẹn ke imẹ i rhan unu rhie evbare eva. Ẹmwata. Ọ hẹn gu mwẹ rhie evbare eva o. Vbene ọ khọkhọ ni wẹ egbe sẹ, evbare ni, ọ gua ẹre. Uwẹ wẹ Ẹdo ya gbitan. Ọ wẹ ẹyin ne a rhunmwuda ọkpa miẹn. Ẹ i kpọ ikpọn. A rhunmwuda ọkpa miẹn. Emwi ne uwẹ gbọ sunu na. Wẹ mẹ. Emwi ne uwẹ gbọ sunu na. Wẹ te wẹ ghi rhie evbare eva. Ọtuẹn ne ọ diọn nọ. Wẹ ti ye owẹ ọtuẹn wẹ, ọ i lele ọtuẹn gbọ, gbọ sọ wẹ iran sisa. A i sẹ evba u rhie evbare. A wo vbe rinmwian ne ban wẹ, na la wo gu ghẹ ọmọ irọ nẹ. Ọ ghi rinmwian mwẹ ne ọ rrọọ, ọ gha ku ẹre nọ. Ọ khẹke ne ọ miẹn emwi ta sẹ eke ne ọ rhirhi a rrie wẹ, ivbi ọmọ mwẹ te rinmwian, a wa mọ ma ghi kue. Vbe ọ ghi mẹ, de vbene imẹ ye nọ, okhuo ni, ẹvbo owa ni nọ dẹgbe. Vbene wa ta ẹban wẹ, tuma ẹvbo ekọmọsẹ na, eva na wa kpa. Okhuo ni. I wa rinmwian nẹ kẹkan. Ọ sẹtin digbọ ma wa. Ọna ma sẹ Ọ sẹtin digbọ ma wa. Ọna ma sẹ digbọ ma wa. Ọtẹn ima, Osanobua, ọ miẹn fan vbe okhuo na. Bẹẹ vberriọ, ọ gie ẹrinmwi. Okhuo. Baba, ọ vbe mẹ obọ nọkpa ne ọ mẹ do aro na. Ọ di nọ ghi bọ. Ne ọ kan ghẹ gbe, wa khian ya khama iran nian wẹ, ẹi ghi ọtẹn ima ye do kọmọsẹ vbe ọ ghẹ gbe nọ. Ọ ma ta ẹre. Ọ gbagbe ya fẹfẹ, ọ wẹ ovbi ne ọ diọn nọ. Ọ ma ta ẹre a. Emiẹtẹn mwẹ, ọ ma ye usọn ye uhunmwu. A wa vbe ta lore baba na vbe ta ni. Ma ta. Ba wẹ. Emi ekhue na khin. Ekhue. Ekhue na khin nian. Okhuo ni rhunmwuda ẹre nọ. Rhunmwuda. Ne ọ miẹn okhuo ni wa, ọ miẹn okhuo ni vba o, vbene ọ ya wẹ lele ima vbe ẹgbẹ na. Ẹ gha ghọ tie wẹ gbọ na emwi. No, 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 rajọ. Wa la ni mi o. Wa la ni mi o. Ọ fẹ, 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 ina, i gha ghe wẹ. Ọmwa nọ, ọ fẹ, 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 vberriọ na. Ọ kan tie. Ọ kan tie. Ọ ma, ekhue ka vbe ma da, wa rhọkpa ma wẹ. Wẹ mọ sẹ. Akakọ ni. Àpẹẹrẹ ya mi ka ma da ma. Ọrẹ mi ghọghọ ni. Ma ye. Emwi a gbe ẹre ma wẹ na. Yabọ mwẹ. Yabọ mwẹ. Iye mwẹ khin, I ma na yabọ wẹ, dọmwa vbene I khian yabọ. U mwẹ guan ye. A yabọ wẹ. Ẹ i re Iyore, ẹ i biẹ ruẹ na. Ye vbe a họn? U ke gberra mwẹ nẹ. I ghe erha ekhọe ni bisi nọ. I keghi dekun erha Iyore, dekun erha Iyore. Ma suẹn ku. Ma gu ẹn na, ọ wẹ ne I ya kpannọ ẹn kua erha na wẹ o. Ẹ na lele Iyore. Mẹ ghi ya wa tuẹn. Wẹ, a wẹ, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe, ọ ma na ma ọmwa fi ekhọe werriẹ. Ẹ na wẹ ya tama ruẹ, agbọn ne I ke na ma ruẹ emwi, rhunmwuda mẹ ọ biẹ ruẹ, I ho na miẹn ada ruẹ vbe ore na, a vbe ya ta wẹ, ya do ko mose, ya ghọghọ. I tama erha vbe tiọn nẹ si wẹ, ẹ i biẹ ruẹ na. Vbene wa rhọkọ mwẹ. Ye. Ya bọ rinmwẹ. De emwi ne uwẹ ru ne uwẹ tama mẹ wẹ, ẹ baba bi mẹ. Iye. I ya pastor mwẹ wẹ I gbe ẹre ua ma ruẹ. I wa fo. I vbe gbe ẹre ua ma erha, ẹ na tama rẹn, titi na tama iran. Ẹ na wẹ vbe tama ruẹ. Ya bọ rinmwẹ lahọ. I ho na gbọnma ruẹ. I ho na miẹn ada ruẹ vbe ore na. I wa fo. I wa, iye. Ye. U gbe mwẹ. Ye, u gbe mwẹ. Erha ni, erha ni, vbe a ke suẹn? Bisi nọ, erha ni khọre bisi nọ. Vbe a ke suẹn? Ke gbọmọ a dee ye. Mummy, ke gbọmọ a dee. U ma sẹtin tama mwẹ wẹ baba biẹ mwẹ. U na gu mwẹ wa kpe odẹ kpe oha gha khian. Adesẹ ne bue, a je, ọ wọ te wọ na, ẹ wọ te wọ na. Je, tama mwẹ, vbe a ke suẹn, nene okpẹn ne u biẹ mwẹ na yẹn vbo? Ọrọ, ọrọ. Iye. Ye, ke gbọmọ ruẹ, wa do zẹ vbene wa digba sẹ na. Ye u ma sẹtin tama mwẹ wẹ, ẹ baba biẹ mwẹ na. U na wa sẹ mwẹ rae ne I wa kpe odẹ kpe oha gha khian wẹ. A je, Ye ọwọ ọwọ na. Ye ọwọ ọwọ. Ọwọ sẹ. Hey. Iwu ne ọ Osanobua, erhẹn ye egbe vbe yọn baba, vbe a ke suẹn, vbe a na mu ẹre otọ. Ẹo! Baba, wa miẹn efa ne I ye na o. Egbe mwẹ tọ. Kọ, church na, avbe usher, try ne u tama iran ne I wẹ ne iran ru, ne iran ruẹ. Wẹ I tama ruẹ na, wẹ ne iran ruẹ. Ọ ye yerre wẹ program next week. Yerre khabọ. So, ẹmwẹ u ma tama iran. Iye Paul, tama ẹn wẹ ne ọ miẹn mwẹ. Okay, okay, okay. Tama ẹn wẹ ne ọ miẹn mwẹ. Okay, dọmọ vbe a rrie owa na. Because the revelation so ni miẹn kan ẹn, yo ni gu ẹguan. Ni ka ẹn. Dọmọ a la na. Okay, dọ wẹ la rrie owa. Try ne u tama ẹn. Kọ, wa kọ ẹn. Kọ. Dọmọ ma wo. I ma rẹn wẹ erha mwẹ, e obiẹ wẹ. Je wọ na gbe, je wọ na gbe, je ọ gha wọ na yeye. Wa i ke suẹn na. Wa i khian wa gu wẹ na. Iye mwẹ o, wa. Ọnise, ọ i bọ khian o. Mẹ, emwi ya rrọọ egbe. Ne I zigha vbe ẹgbọn ẹvbo ne ọ khian ma gbọn ẹre. I gha ya, I do bu erha mwẹ, ne imẹ ke na suẹn ahuẹn rhie ne irẹn. Sokpan I ghi ke kpa khian. Ya ka ya miẹn tie baba nẹ, ne ivbi iran, ya miẹn eke na ya bi ye, a i ke miẹn yi kpa. Mẹ papa ghẹ khian nọ, mẹ papa ghẹ khian. Wa lahọ, wa lahọ wowo, wa gba ọghe iye mwẹ mẹ ẹse. Wa ye obọ dẹ imẹ ẹse. Avbe asẹntian. Wa ta mwẹ, emwi ne iye mwẹ ma na wa ta mwẹ. Ọ wa ya wa ta mwẹ. Ah, Agbọnmose. Bẹbẹ, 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 bẹbẹ. Ah. Na lahọ. Kemwi kemwi ne iye mwẹ rhirhi ru ne uwa yin ekhue, ne uwa ye obọ wu ekhue, irẹn ghẹ ọ kakabọ do uwa, evba sẹ evba, ọdọ mwa sẹ ugboloko ẹre nọ. Na lahọ wowo. Rhunmwuda, ọ vbe gha imẹ ọ vbe sunu da, ọ vbe da mwẹ wẹ, erha ne ọ koko imẹ ke egbe ọmobọ a dee, igho ne ọ zẹ mẹ ke egbe primary school ya sẹ university, ọ vbe gu igho, ọ sẹ gu igho nọkhua ẹre nọ. Wẹ ẹdẹ nẹ na nia, ta ghi ta wẹ mẹ ghi ovbi ẹre, wa lahọ wowo. Ọmọ Koyọ. Wa lahọ. Koyọ, ihẹn mwẹ ne u tae, u wẹ ẹse, ne ọ dia dee, ẹ i ya sẹ ọghe ọtẹn mwẹ, I do tuẹ. Erha ima lele do wegbe, a tu egbe. Ọnii a wẹ mwẹ egbe ne ọ rrọọ. Iyuẹ nian, ya ọtẹn mwẹ, ọ i khin kherhe ne ovbi a gua. Ẹmwẹ ẹre ọ dia do miẹn ọtẹn mwẹ ma, ẹ ma gua kan ne ọ dia dee, ẹ ma khian ẹmwẹ. Iyuẹ ọgbẹfia dọ wan. Wẹ vbe wẹ nian, wẹ ma la wowo, iyuẹ ni, vbe ima ye gie aro wọ ọtẹn ma, ẹ o yin aba. I wẹ ẹre orinmwian ba, ọmọ uwẹ ne ọ rrọọ, u ma obọ rhie abe ima, rhunmwuda wẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. U ma rẹn emwi ne ọ sunu, iye uẹ duẹ kini. Ọ wẹ rọrọ, ma ya bọ ruẹ. Ọ ghi iye uẹ te ima wa khuiẹ ẹre, ima khuiẹ ọnii fi isan rẹn fua. Ọ ghi iye uẹ ni, a vbe hin emwi kan rẹn, ma nẹ ẹgbẹ na. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, erha ima tae. Vbene erha ima tae, vbene ọtẹn mwẹ tae na, erha ima wa tae zẹ. Emwi ọkpa ni mẹ, ọni mẹ ghi khama uwẹ na ni, a ma gberra. Iyinmwẹ mwa kuẹ na, u dobọ yi ne ọ dekẹe vbe iye uẹ. Okpia wẹ khin na nian. Okpia wẹ khin. Egbe ki ne iye uẹ do da ọtẹn ima na. Okhuo na do ẹda wẹ, wẹ khọ wa khian gie, wẹ rhie ewanniẹn yọ. Iye ghe ọ vbe da mwẹ. Ẹ, ọ yi ima ne do ta wẹ, kọ emwa kọ ọmwa ne ọ rẹn emwi na ru ẹre, ọ na wẹ na wo ovbi ogieva, na wẹ vbe egbe ọgha khọsẹ. Emwi ne iye uẹ ru na, na wẹ vbe egbe ọgha khọsẹ. Iye uẹ, ọ wa khara ẹre fi ẹre ubi. Ẹtuta eba na wẹ, ẹre a zẹ igho nuẹn ke obọ mu rua do ye university ladian. Ha? Ọmwa ne ọ zẹ igho ni na na, ẹ ta ghi ya mu aro da fun wọn. Ha? A gha wu uwa ẹre a? Ena kha. A ma wẹ ne ọ san ghẹ san. Ikhuo, wa gha bu iran do na tie iran zẹ vbe erha, iye, erha ẹgbẹe ọmọ wẹ. Ọ vbe na yan agbọn na, ọ vbe na yan agbọn, iran kiri zẹ, iran sanla rrie okhuẹ, iran kọ ọghẹdẹ sanla banana. Wọ́n na nian, tale, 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 tale na, a do ya miẹn ugbẹn so, a wa biẹ ọmọ nian, ọkẹkẹ ye na wẹ ọ yan, ọ yan. Ha? A wẹ, gba ghẹ viọ ukpa ke eva ye unu kpe iran o, iran viọ ye unu iran gha kpẹ. Ghẹ tie ẹtin rre nẹ nian. Iye uẹ si ẹtin vbe otọ nẹ. Uhunmwu na nian, ọ ghi iye uẹ ne zẹdẹ rinmwian kan, ẹ damwẹ ẹ rinmwian kan dọ. Wẹ wo, erriọ te ne ọtẹn mwẹ I ta na. Uhunmwu na ma vbe ye vbe. Wa miẹn wẹ, avbe ibiẹka ikhuo na, iran wan dee. Erriọ iran gha bu iran dee, iye iran na gha bu iran dee. Iran dee. Ẹ i iran, ọ rre ugbo fi, ọ rre ugbo fi ma. Vbọsiẹ ne ọ sunu na, ẹki okhuo gha rẹn ne wẹ irẹn mu egbe nẹ ne iran ya họn ọdọ. Orhiọn ẹn ye rre ke ọkpa, ọ ye rhulẹ a rrie ọghe Pọl, ọ ya rrie ọkpa. Ọ rhulẹ a rrie ọghe Devid, do balance ẹre. Vbe ọ ghi sunu nẹ nian, ẹ ta wẹ do ye gbo. Eh? Okay, ugbẹn ọ ta dẹrọ, ọ wẹ te irẹn, ẹmwẹ ọtẹn mwẹ jẹ irẹn, irẹn ma ho wẹ na miẹn wẹ irẹn do fi irẹn. Ugbẹn vbe ọ ghi rẹn wẹ ima ho ne ọtẹn mwẹ fi irẹn, irẹn ne ọ ma gie ghi wa, ne ọ wa họn ọtẹn mwẹ ni, ne ọ sẹ erha uwẹ rae. Ọ gie ya ya. A na miẹn wẹ erha na fia, ọ fi ẹre iyeke. A na miẹn wẹ erha na ka wa kin mwẹ kpi. Wẹ nana, u do a rinmwian. Ọ ghi juẹ rrọọ ni, wa ẹwẹ. Ẹrinmwian, ọ juẹ ni. Wa miẹn ọmọdiọn eso wa rrọọ vbe ore na, ne agbọn wa lọghọ. Katekate, iye iran, ọ si ẹre iran egbe. Iran ma rẹn iran. Ẹ nọ. Ugbẹnso biẹ ni Demudia. Okiekie a rre, a wẹ Paul a ghi biẹ na. Wẹ jọ wo bu, ọ wẹ na wa ya gha gbọn nian. Uwẹ na khin ne ọ de ye uwu ọro, I de pọpọtọ, ẹghẹ na rre egbe khan ni, ẹrinmwi ni ma tun mu, erha ma, erha ne ọ biẹ uwẹ na ma suẹn mu ẹmwẹ ruẹ o. Egbe emwi do rhie egbe kan egbe, ọ do jere wẹ okhuo rrọọ ne irẹn mu ẹko na, ne ọ mu ọmọ ni kpa, ọ suẹn a ja sẹ uwu rriẹ. Agbọn hia ma ọmọ ni yẹ. Okhuo, kokhuo nọ, ọ na khiẹn nẹ wẹ okpia ne ọ yan ọmọ, ọ rre ekọn na kpa, ọmọ ni a wa wan dee, wẹ ne ọ tiẹn mu ne ọ mu giẹ. Ọ ke biẹ ọre wa ta wẹ, ọ wẹ ọ yan ẹko na. Ughe nian, a whole graduate vbene uwẹ ye, a na miẹn uwu ọrho, uwu pọtọpọtọ, otiku, uwu ekẹn na na, science, ibiẹka, u ye egbe hẹ ya. Ẹ ba yi na do a miẹn ukpa ghẹ na na, ẹ wẹ na khin na na, ọ gua yin na. Ọtẹn mwẹ te uwẹ ta egbe, dọghe iyuẹ ni nọ, wẹ do a rrie owa, ma rẹn ne ima ru yọ. Ma vbe ọtẹn mwẹ ma vbe zẹ vbene ima do ya miẹn erha ẹre. A rrie owa wọn. Ma nẹ egbe na, ọ ma wẹ vbiẹ. Ko yọ, a rrie owa. A khian. Wa wẹ sẹ, ẹ ya wẹ ne I ya miẹn erha mwẹ, ne I ke na khuẹn ne mẹ. A khian ta je, ọtẹn uwa, ne I miẹn ẹre je nọ. Ma rẹn ọghe okpunu nọ, wẹ gha khian, ma gie na khama wẹ vbene ma i khian. Ne ọ biẹ ọmọ, ẹ a nọ, a nẹ ne ọ koko ẹre. A khian, ma gie na khama wẹ. Mẹ kpọsọ wẹ, ne agbọn vbe ma wẹ ma vbe. A khian, a ru nẹ, a yọn na yan osi obọ nẹ vbọ nẹ. A khian. Wa wẹ sẹ. A khian. Ko yo. Wẹ iran do. Ma si ẹtin fọtọ nẹ nẹ, a khama iran, vbe iran wan dee ni. Ẹ i ya yan agbọn, ẹ i kene udẹghe, ẹ i vba ni agbọn sẹ. Iran wẹ, iran titi. Ọ viọ ukpa kẹfẹ yi ne ukpe nana. Ọ ya si ẹse. Lọghọ, evba ni, ọ ti ma ghi gu irẹn. Irhi na sẹ ẹgbọ na ma ya si. Ẹgbọ ya si. Ovbi mwẹ, emwi wa tie ruẹ ba. Ẹ wa na. I na wẹ ne I bu ruẹ dee. Ude ne I khian bu ruẹ na, ọre nọ wẹ u gha khian rhie okhuo, u gba okotọ. Vbene ima ye na na ma rhie nẹ, ọ ke ma ya rhie nẹ. But vbene uwẹ ghi ye na nian, wẹ ke rhie okhuo ovbi mwẹ, u wa gba okotọ, vbe ọ zẹ mwẹ ta ẹmwẹ ne I ta na, ọre ne ọ sunu vbe owa ọtẹn mwẹ na nian. Ne ọvbokhan CF, ẹ ọ ya mwẹ tama ruẹ na. Ikhuo wẹ ọgbe. Bẹghe ọtẹn mwẹ ke do koko ọmọ do sẹ eke ne ọ sẹ na nian. A ma kha wẹ ọ mwẹ erha vbe ọ zẹ igho nọ, te ọ zẹ igho ne ukhunmwu mwẹ nian. Ọ gbe ẹgbo nene iran wẹ ne ẹrẹ do rhie aro. Bẹghe, ẹ ọ ye ke I ta kha sẹrriọ wẹ vbene ikhuo ya ru o, erriọ ugboloko vbe ru o. Ẹkita wẹ a gbọn ugboloko ikpia, ọ wa ru ẹre ne ọ ke ototọ ne ọ wu mimi ọkpa nọ, ne ọ ke ototọ ne ọ wu rhunmwuda ugboloko ru ogbo. Ọ wẹ hiẹn sẹtin aro wẹ ne ọ sa yọ ma ru. Okhuo ni sẹ ẹyin ye ọtẹn na ru nene iran. Wa khian rhie okhuo mẹ ughe, ughe, wa ughe, u ke rhie okhuo. Wọn na. Ee, baba, vbe okhuo ni vbọ, baba, ẹ vbe gbe yin. Osanobua, ọ mu na, ọ mu na, wa kha rhie. Osanobua ni mudia ne ọmwa vbe okhuo na rhie ni. Osanobua tobọ ẹre wẹ, ta wọ ọghe egbe ọmwa ne ọ ke do rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin. Wẹ ma na ghe okhuo ne uwa rhie, ọ na wa ye girigiri girigiri, a fiọ. Egbe ne ọ sunu da tẹn mwẹ, ne ọ do sunu da mwẹ vbe dia rhie. Ẹ o, baba, okhuo ni, erriọ mwẹ gbodian. Ẹgbodian di gbe okhuo ni. Vbene uwa tọn ọmwa sẹ ye ẹvbo na. Vbene ọ rere vbe ẹsẹ. Ọ bu na bọ wẹ okhuo ni ghẹ ẹgbodi ni gue vberriọ, ọ bu na bọ ẹ nọ kia, nọ viọ otọ. Ẹ a ta na. Ah, ọ di, ọ di okhuo, okhuo ne ọ kọn sẹ, ọ ye vbe okpia ne ọ fian ose. Okhuo ne ọ kọn sẹ, okhuo na ghi kọn, ọ ye vbe okpia ne ọ fian ose. Iye. Ọmọ. Ẹ dẹ gbọn ye a? Iye te vbe ta na, gba okotọ kiri okhuo, jọ na ya wan. Osanobua yan ni baba, a i du wẹ mu okhuo. Osanobua ke do wọ gha ka wọ egbe ọmwa ni. Kẹkẹ ne u mwẹ wan nẹ. Iyore ne orinmwẹ. Ma. Kakose. Ye. Abe mwẹ ku ni unu wa wan, wa wan de na nian. Ẹ ya sẹ ba wẹ rre wodọ. Ọ lahọ. Abe mwẹ ku ni unu na. Wa danmwẹ. Wa danmwẹ. Abe mwẹ ku ni wa ru na. Arọ ọvbokhan emwi a ye. Ọ sirri ye na jọ mwẹ egbe. Ye, a gha tama imẹ wẹẹ, egbe emwi ne ọ sunu na ghe ọ sunu. Ne evba sẹ evba ne ọ vbe do sunu vbe ẹgbẹ mwẹ ye, I yayi, I yayi ye. Ye, egbe emwi ne u ru ni, ẹn? Ọghe ne ẹmwata, ẹ i zẹdẹ ma kaka, ehọ ne ọ huẹn, ẹ ma. Ha, u ghẹ ẹre nian, ọmọ do dagie ikpa wan, ọ na do bẹtu, ọ ma ta wẹẹ ẹ i ra wọn yan ẹn. Ọ wan ne, ebọ mwẹ do ghẹ mẹ wẹẹ, erha mwẹ, iyọn biẹ ọe. Egbe vberriọ ni wẹ ẹ ghe. Wẹ bunu ya mu ẹyi nian, ovbi ẹre nian, ọ ma vbene ọ ye, because, ọ ma, iran ma gba wan, wa mu ẹn ne wa ya mu fi uwu evba ni, igbrika vberriọ ni. Vbene ọ ye nian, dade, character ne dade ọghe possess ovbi ẹre ma họn ẹn. Vberriọ ni ẹ ma o. Ọ vbe sẹ odọ, ẹ ghi ọmọmọ, ẹ ghi ọmọmọ. Ọ vbe sẹ odọ, ọ vbe dẹ ẹmwẹ obọ ẹvbo. Dẹ ẹmwẹ obọ ẹvbo rhunmwuda. Je, bra Kumosi, vbe irẹn ke suẹn na, I wa ghẹ vbe khian vbe do wa viẹ. Iye jighe viẹ viẹ khian wa viẹ vbe odọ nian. Bẹghe baba ya ru ẹ, evba ikun baba, ẹ sisi ghi rhie vbe, ne de na wa gbe si, ugu ma wa gbe. Wẹ baba khian na je. Vbene I ma ye ye ẹdẹ ma. Ah. Irẹn wẹ ọ ke do gu iran vbe odọ, ọ gha lọghọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ma kpẹrriọ kpẹmọ. Ah. Vbene ọ ye. Emwi ma kpẹrriọ kpẹmọ. Avbe emwa ni gha mwẹ da rre uwa. I ma unu fe mwẹ. Zẹ obọ ne ọ ya mu mwẹ. Ọ si ẹe. Ya wa o, ya wa o, ọ wa balọ mwẹ vbe orhiọn. Baba khian ke suẹn na, baba khian ke suẹn na ye. Ọ si ẹe. Ẹ? Sa wẹ, sa wẹ. Erriọ. Ọghe na vbe wa o, ọghe na vbe wa o, ọghe na vbe wa o ye. Erriọ, erriọ. Ee, vbọ erha wẹ o. Sokpan ọkpa nọ. Erriọ nọ. Awa, I sẹtin ziọn na, rhunmwuda wẹẹ, adafan ne ọ yan owa, ẹyẹn gha rre ukpo, adafan ne ọ yan owa sẹtin gha vbiẹ. Awa, I ma ta ẹmwẹ na nẹ, I sẹtin vbiẹ. Iyore! Iyore rre evba! A dee ẹgiẹgiẹ. A dee. Iyore. Sir? Iyore. Papa, I rre emwa na. Iyore. Kila wẹẹ, ẹyẹn sẹtin gha rre ukpo, adafan ne ọ yan owa, ọ rre vbe vbiẹ. Iya, Baba, wẹ vbe yọ ni khare? Ẹ na ru ne I tie wẹ. U ya tie iyuẹ, tie Ekakose lele egbe rre. Ọ mwẹ ne iran tama uwa. Wẹ tie iran. Ẹ i ghe emwi rhọkpa, Baba. Iya. U gha viọ ale. Ye. Ekakose ọ danmwẹ vbọ. Ye. Ọ ma kẹ iran enjoy mwẹ yeye. Ye. Baba tie wẹ o. Ọre Ekakose. Uwẹ sẹ. Oyo. Eni te uwa ba ẹre na khin. I na wẹẹ, I khian sẹtin gha gu uwa vbe iran na, uwa gberegbere, I khian sẹtin. Ẹ na wẹ te uwa ne tama uwa wẹẹ, vbe a na miẹn wẹẹ, orinmwẹ mẹ, mẹ khare wẹẹ ọ re ehamwẹ ne ọ diọn, okhuo mose, ghi ye rhie gie ne ọ biẹ ọe nẹ. Ne uwa eva ni kẹre nọ, egbe ye uwa, ẹ wa na ladian rhunmwuda wẹẹ okhuo ọ viọ iye ọmọ. Okhuo viọ iye ọmọ. I ma ho egbe ne ọ ka vbe sunu, a ni miẹn wẹẹ egbe do sunu okiekie. Wẹ ọ rre eba nian wẹẹ, wẹ ne Iyore, okpia vbe, ẹ i vbe biẹ ọe na. Ọ ma vbe sa kia, ọ te vbe do kha wẹẹ, Ekakose ne ọ rrọọ, okpia vbe, ẹ i biẹ ọe na. Ẹ na wẹ banban nian. Iyo, ne I ye uwa, kẹkẹ bu uwa, ne uwa wa rhẹ hẹ, ne a miẹn kpọkpa khian rre emwa na. Ẹgiẹgiẹ. Agua. Agua. Ẹgiẹgiẹ. Orile. Ẹgiẹgiẹ. Ẹ bọ kan mẹ. Anyari. Emwi ọnọ. Oko. Wa rhe mu emwi kan mwẹ. Ẹ, orhiọn ghi rrọọ na. Do rhie. Kakose. Awa. Awa. Ẹ rhe obọ kan mwẹ. Ẹ, vbe uwa rhọkpa ma da mwẹ. Gberra ọkhan ne ọ ma rẹn jẹ ẹmwẹ na. I te rhan uwa mu ẹmwẹ rhunmwuda wẹ. I ta nẹ vberriọ wẹ. Ẹ na, tukpa. Ya wẹ ẹmwẹ egbe wa o. Ya wẹ ẹmwẹ egbe wa o. Baba change, baba change o, baba change o. Baba change o. Ẹgiẹgiẹ, uwa lọ ekhian ne uwa lọ, wa khian vberriọ. Ọmọ na ye vberriọ. Ẹdẹ ti sunu, wa rre emwa na. Ọ wa wẹ ọmwa nọ. Wa wẹ ọmwa nọ, ne u gu mwẹ. Ọmọ ne mẹ zighi school na, ne ọ tama mwẹ sẹrriọ wẹ, ẹghẹ ọghomwẹ. Ọ tama wẹ a wẹ ọmwa nọ. Erriọ gha rhiẹn. Wẹ ọ rhiẹnrhiẹn vbọ? Wa rhie ye uwẹ rọ rhiẹnrhiẹn. Ne I ma sẹtin ya rẹn ne egbe. U na tama wẹ ọghomwẹ wa biẹ ọghomwẹ. I si egbe a? Ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Avbe ikpia gbe ball na. Wẹ he ball de wu owa. Avbe ikpia gbe ball na. Avbe ikpia sẹtin gbe ball a. Awa. Ọmọ okpia ni. Ọ ma na je vberriọ. Awa, awa. Awa! Awa! Ọgẹdẹ na wa sẹ yẹn. Ẹ wẹ ọgẹdẹ na wa mu koko mi. Osagiẹdọmọ. Yọ koko sẹ wa wu. Ọtẹn rẹ kua o, ọ khu iyọnrẹn vbe kakọ sẹ lele mwẹ. Ọtẹn rẹ vbe kua, ọ na khu iyọnrẹn vbe kakọ sẹ lele mwẹ. Erha emwi a kua. Emwi ne u viẹ na, ẹ do viẹ ta ghughu mwa. Wẹ ma kẹrẹ gha kẹkẹ ne uwẹ tobọ uwẹ ba ọtẹn mwẹ kẹkẹ uwẹ. Wẹ ma, u ghẹ ye ghẹ ne wẹ, wa do viẹ ma mwẹ. Enu ghi mẹ ọvbokhan na gie ọmwa Jesu, ne I ya gha mọ ọtẹn mwẹ ne ọ sua ẹre. Ẹ i mẹ. Obu wẹ gba, u mẹ ti si ẹzọ ni ma ovbi iye mwẹ. U mẹ bẹ ye ke wẹ. U mẹ bẹ ye ke wẹ. Eni ya lele ọtẹn mwẹ khọn nọ. Wa o wa. Ọtẹn mwẹ ma gbua, u ma ghọghọ. U kparere ta vbe ghẹ, ẹ ta gualọ vbe na wẹ. Wa o wa, wa ma sọn. Ọrọ fi obọ dẹ kuan lele uẹ. Ọdọ ẹsẹ mwẹ, he, he, ọtẹn mwẹ rre emwi kua o. Ọtẹn mwẹ ye uhunmwu ma wẹ. Ọtẹn mwẹ ma ye uhunmwu ma wẹ, ọ ghẹghẹ ne ọ gie wẹ ẹrinmwi ba mwẹ ne uwẹ. Wa ghe ne uwa khọ vbe agbọn, uwa gbugbo ne ẹrẹ rria ogo. Ọtẹn mwẹ, ọghẹdẹ ghe ọ ma gu mwẹ ghẹ. A gualọ emwi do mu kọe, ni iran ibiẹka na ke do du ẹgbe. Wa o, wa ma sọn, wa gbugbo ne ẹrẹ rria ogo. Do a so mwa. Ee, uwa khian koko ẹki ne iyẹn gbe, ne uwa ru ẹse ne ọ khian khin isi gha gbe uwa ye ẹgbo. A ru wẹ ẹre, ọ na gha tọn uwẹ ne okpia, ọ du egbe ẹki na nian, a mu ọmọ rre, ọ zigho lele ẹko, a do biẹ ọmọ rre, ọ zigho lele, ọ do yo school ne ọ kotọ, ọ do yo university ladian, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne ọ ya rrie ẹre, a wẹ ghi yan yan ọmọ. Wa gu egbe ya, wa ghe ne uwa khọ vbe agbọn. Ne uwa ru ẹse ne ọ khian khin isi gha gbe uwa ye ẹgbo. Ukpọ ẹre wẹ ye na. Ukpọ ẹre, ọ gha i mẹ ọtẹn mwẹ ka ya gẹgẹ kalọ nẹ kherhe. A ke mẹ feel ẹre kua. A gba okotọ vẹ ye ta miẹn koko duẹ ẹre. Nene ka ko sẹ vbe ọtiẹn nọkpa ni nian. A vbe ghẹ ẹse, a na gba okotọ. Wa ghẹ iran ma khọ ọtẹn mwẹ. Wa ho wa. Orhuanmwẹ. Orhuan. Iwo orhuanmwẹ. Tọlẹ mwẹ ta. Uwẹ mẹ orhu wẹ. Ẹwẹ mu wẹ. Eni a gele wa ye vbe Ẹdo. Iran gele wẹ khuẹ mu uwa. Mẹ orhu wẹ. Ẹwẹ mu wẹ. Deghẹ uwẹ na ọmwa ne rere gba na, ọmwa ne rere gele gba na. Ọni mẹ, de rere ko gba ni mẹ. Ohẹn ki uwẹ ti mẹ orhu wẹ. Uwẹ oghian mwẹ. Ehe, vbe a na ghọghọ yọ. Levba vbe sẹ evba vbene uwa debọn, uwa la gberra. Ẹ vbe fi egho obọ ye ye, a ma wẹ te uwa tie mwẹ orhuanmwẹ. Wa ho, wa ma sọn. Ọmwa ne ọ rẹn emwi ne a ru, ọ na wẹ ne a wo ogieva, ne a ru vbe egbe ọgha khọ sẹ. Ne I tama wẹ, ne ọ ma miẹn, ẹmiẹn ya zere. Ne ọ ma miẹn. I tama wẹ nẹ, ikẹn ne ọ zuọ, ọ wẹ iwu iran gbe. Ọ na miẹn, miẹn ẹdẹ na bọ yẹn ghian, ẹdẹ ya bọ ghe gbe ọmwa. De emwi na ma miẹn vbe agbọn dẹ? Ẹrọ. Vbe ọ khin na nọ ru nẹ vbe ekpa na do vbene zẹkẹ kpa dee. De emwi na ma miẹn na ọ sẹ uwa egbe? Wa ho. Iran te do iran wẹ, rhunmwuda wẹ emwi ne ọtẹn mwẹ ru. A rẹn wẹ ọ rhie abe nẹ, ọ khẹke ne a mu ẹmwẹ ye owa. Asọgọ na, ẹ o, asọgọ nọkpa, ẹ o, vbe ọ khin na? Wa ho, wa vbe ma sọn, wa gu egbe ya vbe agbọn, wa gbugbo ne ẹrẹ rria ogo. Egbe ne uwa mu ẹ, ọghe emwi, emọ ki ya vbe otọ. Gha gha nọ. Vbene ọ khọn uwa wa wẹ. Gọvanọ Soni, gọvanọ. A vbe wu yọ, a wu ye emwi na miẹn vbe agbọn. Vbene ọ Soni emọ ki. Mẹ te wọ ma gbọn wẹ vbe hin. Ọ gbẹrẹ, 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 gbẹrẹ a dee, vbe labalaba. Wa vbe rre ne u vbe a tie egbe uwẹ okpia. U vbe a tie egbe okpia. Wẹ okpia vbe khin. Ẹ vbe uzọ ne ọ fian ebe. Vbene imẹ ye ẹghẹ ne imẹ na wo hu ẹmwẹ a miẹn uwẹ vbe uzọ ifi. Ifi, odẹ ẹvbo ne iran na viẹ, I miẹn emwi ya khian emwi ikpatẹ. Ya fian odẹ kun ghẹ mwẹ, I gele rhie ẹwa. Ya fian odẹ obọ ghẹ mwẹ, I gele rhie ẹwa. Wa ho wa, wa gbugbo ne ẹrẹ rria ogo. Wẹ, emọki, otiti wẹ na gha emọki, wẹ nene emọki. Ayen ne u ya khuẹ bu mwẹ a dee do sẹ mwẹ obọ. Ọtẹn mwẹ gba ghẹ ẹgbẹ ne ọ na rhie okhuo, ọtẹn mwẹ, I gele blame ẹn ne ọ ma na ghẹ ẹgbẹ ne ọ na rhie okhuo. Mẹ a bẹ egbe ọvbehe ne uwẹ ye, ọ kẹ mwẹ ya mu igho ye okhuo ni wọn, I wi ghi rrie. Wa ho wa. Kene okpe odiọn okpe na mẹ fọ vbe na ghẹ na vbe ọguan, akpọ mwẹ rrọọ egbe. Ah! ya fẹ ne ọ wa rre otọ na nọ khian na. Ukọdure. Emwi rrọọ ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ọ wo khian mwẹ okhian ne ma, sokpan ne ọ ye uwẹ ya vbe ama. Ẹ na wẹ ne Ukọdure. Ma miẹn ne ọ wa ru yi gigigi na, ne ọ wa su yi na, ne ọ wa ẹyu ẹre na. Ẹ na wẹ ne Ukọdure. Ne I ghọghọ yi vbọ, ke ne imẹ vbe kpọnmwẹ Osa yi. Ọnii ọghe owẹ ne u ma erha nẹ, and ọ erha nẹ, ne Okumose. Ma miẹn ne eva ne ọ rrọọ, wa vbe tama iran ne iran ya rinmwian egbe ọghe iran, iran miẹn iran yi. Ma miẹn eke ne ọ wa khọ vbọ, ne ọ yọn vbọ, ne ọ niọn wuẹ. Ọ gidigidigidi, ọ vbe ya so igia wẹ yi wa ru mana mana yi. Ọghe mwẹ okoko ne ọ rre uwẹ re. Ẹwaẹn khian lo. Ẹdẹ ne ọ sunu, e na rhulẹ bu Erosa ke mwẹ. Ma họn. Erosa ke mwẹ, ọ tue khu mwẹ owa rre. Vbene a wẹ mwẹ tae, ọ te rhie mwẹ ni kpakpa. Ẹrọ egbe yan. A wẹ ni tae. Ọ ru mọ mu iran wẹ. Ọkhọ, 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 ma. Ọkhọ. Yo. Ẹwaẹn, a khian ghi lo. Rhunmwuda ẹwaẹn, a ya gbe ufẹn ne ọ ra khe. Ya tama Iyore vbe kakose ne iran buẹ. Odaro agbọn rrie. Ọ sunu nẹ, lẹrutẹ Oseni. Emwi rre, a mu kha mwẹ ọnrẹn. Vbene ọ ye na nian, ọtẹn mwẹ Emmanuel, ọ rre bu mwẹ rre. Ọ wẹ emwi ne irẹn ghọghọ yi, wẹ Okumose, ọ sẹ odọ erha ni, ọ wẹ irẹn wa kpọnmwẹ Osanobua yi. Ọ ru uwa ne eva ne I tama uwa, ne uwa kpa, ne uwa bu ẹtin rre uwa, ne uwa ya rinmwian iran. Wẹ iran rhie eha ne uwa ta yi, vbe ọ ghi mẹ ọre okoko vbọ, iran ma ho ne iran ye rẹn emwi yi. Ẹ na wẹ ẹmwata nọ. Ẹ na wẹ ẹdẹ ne ima yo ni, ẹdẹ ne erha uwa rre ma vbe kua owa rre ni, ma khulu ma kua owa rre ni. I na bu Erosa ke mwẹ. Ẹbọ ọkpa rrọọ ne ọ ma tie mẹ. A sẹ ẹgbẹ ni kere. Ọ wa gha wo ovbi iye mwẹ ne ọ kpẹ ẹre ra? A gha wo ovbi iye ẹre ra? Emwi ne uwẹ ru na, ma gele bọ okhuo ọgbota, na khua bu. I ma lele, ẹ na eso kpa. Wa la emwi. Wa yo. Iran rhie ọnii wa ta yi. Etiri wa khian wẹ mu uwa. Ọ ma ye, italẹ mwẹ rrọọ. Ma vbe ovbi iye mwẹ ghẹ kakose ma koko yo. Sokpan ne ọ deghẹ ima ma i vbe ghi ma ro, ọ vbe ghe ọtiọnrẹn aro nian. Ọ ghe ọtiọnrẹn ma sẹ, ma kakabọ wa rinmwian, ma kakabọ wa diguẹ rinmwian, mẹ rẹn wẹ, ya vbe khama rẹn wẹ, I ma rẹn ghẹ emwi ne iye ima ru ghẹ ọ ma ma. Ma rẹn nian, ma khama ẹn vberriọ nii. Uwẹ wa te mẹ vbe ta na. Emwi rri imẹ wa di mẹ, a ghi le evbare ne imẹ, ne erha imẹ, a ghi le evbare ne erha imẹ, urhi emwi imẹ wa ho na ye. Iran ghe okhuo mwẹ lele wẹ, emwi ọ ye da mwẹ. Ọ vbe di mẹ. A ghi kpa nian, ọ kpolo ife kuẹ ghi ye ke irẹn ọkpa le evbare vbe owa. Ọ vbe di mẹ. Iye. Ghẹ ẹdẹrriọ ni ne ọ khu ima ni, e lucky ma mwẹ. De te maybe okpia nọ do sisi ye owa nọ. Ọ fi wẹ. Ọ wẹ ne wa ba sẹsẹ. Iye, ẹghẹ mẹ ya ta nẹ wẹ, a wẹ baba change, a wẹ baba change. E lucky ma mwẹ. Ẹmwẹ ne a ta na gha ta. Je o, enọ yi wẹ ta na la mẹ o wẹ, ọ te rhie imẹ ni ima vbe ya rinmwian na na, ugbẹn sẹ vbe ji igho mẹ, ọ vbe de emwi bu mwẹ. Ọnii vbe ohan nọ mu imẹ ne ohan na mu imẹ na gu imẹ a ti yo ya rinmwian vberriọ, I ghẹ gberra mwa. Ma ba ọzọ vbene u kha. Mo wa koyo. Wa i kha na. Baba, emwi ne uwẹ ma rre na khin. U la wowo ne u do ya gu ima rinmwian erha ima la ọ, ne na gie ima la owa. Kete ra de ne ọ ya khulo ima nian, iyobọ ọmwa ne ọ rre ada, ẹ i ma khin. Iye uwa ru. Irẹn ghe emwi ne iye mwẹ wẹ ma. Ẹ wẹ imẹ re. Emwi erha mwẹ da mwẹ, ne u la wowo ne u ya gu mwẹ rinmwian erha mwẹ. Emwi erha mwẹ da mwẹ. I ma miẹn rre ke iye mwẹ ye. Iye uwa ugbo. Kakose. Baba. Kakose ne ọmọ. Baba. Ọ wẹ ọkpa, ọ da mwẹ vbọ, rhunmwuda, u ma i wan, U ma rẹn rhie ne erha ni, u ma rẹn rhie ne erha ni. Iye uwa. Ẹ o, ọ ru gbe, ọ ru gbe. Iye ma wẹ ma, nọ ye ẹ ma, iye ma wẹ ma. Ọ si baba na do rinmwian wẹ, mẹ na vbe tọ mẹ nọ, papa. Ma nẹ gbe, ma nẹ gbe, itiera. Ẹko ma rre ma ba ye ye. Ọkpa digha nọ ni ma. Baba, I wa rẹn, I wa rẹn. Sokpan ọkpa nọ, iye uwa hẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹ ọtẹn mwẹ, ọ yan ẹko ni. Ọ na zẹ, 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 a ke do hanmwẹ ọmọ ni biẹ. A ye vbe biẹ nẹ, ọmọ ni wa vbe tie khama wẹ, ọmọ na ni biẹ na, ẹ wọ yan, ọ na gie wa zighi school, zigho ne otọ, zigho ne ukhun, do finish university. De nana miẹn wẹ emwi beghe ọmọ ni nian, ọtẹn mwẹ wa mu khian, ọ wa mu khian. Ẹn? Ah, iye uwa, ọ ma gbe ghe ọtẹn mwẹ ọkpa. Baba, lahọ, wowo, lahọ. Lahọ, ne u su ima sẹ evba. Ugbẹn ma ya rinmwian, baba, lahọ. Ugia wa khian ni. Ọ ma, ọ wẹ emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. A gia khian. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ sẹ edian. I wu ẹre deba ọvbokhan na si ya do gu mwẹ ẹbọ sẹ ne wẹ, obọ ne na ni wẹ ya su kẹghẹ ne iran dee. Ọ wa lu iran, iran ghi kpo mu amẹ ye otọ. Ọvbokhan, a wu ye khuẹ. Sokpan nọ, ma rẹn emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu gberra ne ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda ọnọna, ne u ye obọ wẹ ekhọe, rhunmwuda emọ na, wẹ vbe ghi rẹn nian wẹ eva na ọ ghi ma wẹ, wẹ ke ye obọ wẹ ekhọe. Rhunmwuda, a miẹn emwi ne ẹ rre, emwi ne ẹ fo. Ọ kẹ nian, nene ọmọ nian, ne a ya rhie ẹre gie erha ẹvbo dọ. Edian a wẹ a ye a ye rhunmwuda ọmọ na ne koko vbe egbe ọmọ rre do sẹ egbe ne ọ wan vberriọ. Ẹ sẹtin mianmian wẹ. Wọn, ọ ni sẹ. Wa gbẹn ẹre nọ. La wo ya bọ, la wo baba, la ọ ma iye vbe emwi ne u ni ẹ ma kakakaka. Ẹ wo ya ghi ma vbe tu, wo ya ghi ma baba. Ọtẹn mwẹ. Iran ya wẹ na sikọ dọ. Da mẹ nẹ, ovbi ijuẹ mẹ khin. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ vbe ke ẹrinmwi dede okhuo ẹguan. Ọmwa vbe rrọọ na miẹn wa hẹ oti egbe ọna khin okhuo ẹguan na nọ na fua. Ẹ mẹ nọ tuẹn. Wẹ gha ma wẹ, irẹn wẹ ọ kakabọ dọ ọmwa. Emwi ne ọ ma te khẹke ne ọ nọ sunu, ọ do sunu na, ọkpa die ẹre nọ. Vbe ọ rhirhi a ye, I na ya fẹfẹ ọ sunu gberra nẹ. Brother, vbọ ghi mẹ? Vbọ ghi mẹ vbọ? Ne u na wa rhie okhuo ni ba wuẹ, zẹtin ni ba wuẹ. Rhunmwuda wẹ ne ọmwa ya rhie bribe nẹ, ne ọ do deba ẹre gha rinmwian, mẹ sẹtin. Iwẹ kẹ na kpe ma na nia, wẹ ugamwẹ ne ọ dia ke ima mwa, ne I na kpe ma gbe igbe ni nia. Evba na ye owu ugamwẹ, ighẹ ugamwẹ. E pastor rre evba, ọ vbe rhie do rinmwian na wẹ, ao. I na wẹ, a gha wẹ da wẹ a pastor, wẹ ao. Nene church a na ye kpe ma na nia. Evba na kpe ma na nia. Ne ọ di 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 ra. Ma do na ẹ wa rhie ba ọkhan, brother. Wẹ ti rhie ba ọkhan wẹ. I ya dugbo vbe rhie, I na rhie ye owa. Ọvbokhan mwẹ nọ. Ọjọ. Levba sẹ evba, ọvbokhan na, ne ima ya rhie ọvbokhan ima na, okhuo esi ẹre nọ. Emwi ne ọ do sunu na, ọkpa die nọ ne ima ya fẹfẹ rhunmwuda ma ma rhie owa na dẹ, ne a miẹn wẹ ọvbokhan nọ ya gbe ima re. Ekene vbe na ma fo, ọ na rhie ne ima ni tuẹn. Egbe okhuo vberriọ kẹkẹ na ya yin, ya yin wọn ẹgba. Rhunmwuda ọnii, ọ zẹ imẹ rhie oghe mẹ ka rrie ọghe iye mẹ lele mẹ na bu wẹ ne ọ tie mẹ a dee. De okhuo dan ka wa nọ, vbene ọ wa kpa na, a rhie avbe, ọ ghi fi owẹ la ma wa. Ọtẹn mwẹ, rhunmwuda ọnọna, ye obọ wẹ ekhọe. Nene ọmọ ghẹ, vbe ima ye tie ẹre ghẹ, Okomosi. Ọ gha kẹ nian, eke ne irẹn ye ni, orhiọn sotọ vbe odọ. Irẹn sẹ vberriọ wẹ, ẹ i re igho kherhe ọ zẹ lele. Ọtẹn mwẹ, ọ sunu dee. Ọmọ ni, eke ne irẹn rhie ye, ẹmwẹ uwu ọ ye a mu okhuo. Ẹse ru ne ya fẹfẹ, ne ya ghe ohan ni, ẹ khian mianmian wẹ. Ọgbọn ni ẹnẹ nian, ọdọ ne ọ sunu da ẹnẹ nian, ayọn ni nian, ọ ba ẹnẹ nian. Uwu evba, ọ do miẹn iwinna. Emwi ne ọ ye miẹn iwinna nian, ẹse ne uwẹ ru ni, ne I kha do ru ne uwẹ, ne ọ sẹ ọsẹ nọ, ne ọ kua nọ. Rhunmwuda ọna, igho ne u zẹ nẹ, ọ ma wi. Ọ ma wi. Ọ wi, brother. Ọ wi. Ọ wi okhuo, ọ vbe he vbe ọmọ. Ne ọ ta ni khin. Ena nia, ọmọ okhuo ne a khin na nia. Ọmọ okpia ghi mẹ ghi vbo. Do okpia ọkpa ni, do okhuo ọkpa ni mu ẹko na vbe na ra ni hin rhie ne ọ hẹn sẹtin do biẹ ọmọ ne ọ khian ye na egbe ọkpa ni. A na wa miẹn vbe mẹ wa ye na ne wa lo biẹ nian. Ẹho na wa la hin bọ rre. Mẹ ma hẹ wẹ. Owa na ni mẹ bọ na, di mwẹ do sọn yọ. Na na mẹ ọmọ okpia rọ. Ọtẹn mwẹ. Heu. Ei. Ọ ghi mẹ tobọ e liability. Ẹ nọ, ẹ sẹtin ye obọ ya, oni mẹ rhie rre, ọ lo. E machine na kpẹkẹ, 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 kpẹkẹ ne ọmwa ya, imẹ do mu ne ọmwa na rent ẹre. E machine mẹ yi, imẹ ya dẹ, imẹ mu ne ọmwa na rent ẹre, na wẹ, ya winna. Ọ ya winna ẹzẹ kan, kpẹkẹ, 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 ẹmwẹ ọtuẹn. Ẹ, ebo aro so yọ ni. Vbe u ya rhie ke gbọghọ khan dee, u ma complain vbe liability nọ. I ma unu owe. Ẹhẹn. Ba na do miẹn ọghe ọmọ na do gbe na. Ọ ma. Ọ da la o. Wẹ rhie a ye. Ihẹ wẹ. Ọsun, ọsun. Ihẹ wẹ. Wẹ taba, mẹ de bribe ne ọ rhie mẹ. Ẹ, vbe mẹ kpa ne ọ rhie mẹ ne ọ sẹ ọmọ kẹn. Ọ gu mwẹ. De ne ọ khẹ ya bribe mwẹ owa. Emwi ne ọ yi mẹ rhie owẹ rhie mẹ ka o rhie ọ ye mwẹ lele, ẹ i nọ wẹ okhuo esi. Ẹ i nọ ni ma mwẹ egbe na. Zẹ vbene ọ ya yin lele ima. Odẹ ne ogieva, wẹ ma i khian ọma, ẹ ye biẹ. Ẹgbẹ na, te ima wa biẹ sẹ egbe ọma. Egbe mwẹ tọn. Sokpan ma kha, wẹ ne ọ wẹ irẹn ghi biẹ, ọ fi ọmọ vbe ẹgbẹ na. Ọ ghi wẹ ta ni wẹ, wẹ ghi biẹ. Ebọ wẹ a suẹn nọ nẹ, rhunmwuda wẹ na wẹ ọmọ okpia ghi rrọọ. Ọtẹn mwẹ. Wẹ rhie a ye, obọ wẹ khọ. Wẹ sẹ, wẹ nẹ, brother, mẹ hẹ wẹ nẹ. Wẹ sẹ. Wẹ ghi guan sin. Wẹ sẹ. Mẹ hẹ wẹ nẹ. Wa kpọnmwẹ rre uwa, wẹ kue nẹ, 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 wa, wa. Wa hia, wa gha wa. Ọtẹn mwẹ. Wẹ dọ mwa. Mọ gba nọ, ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ọvbokhan ni nian, ke rhirhi a ye. Irẹn gba na mu irẹn gie ni, irẹn ma ye han wọ ni. Irẹn ma dọ mwa, irẹn ye gue. Ẹmwẹ uwu irẹn ye mu vbe odọ. Odọ nọ na. Ẹwẹ wọ. Osa kevbe dọmọ. Ẹmwẹ o. La ire. Orhiọn ọghe de nọ khin boy. La ọ gha do gu mwẹ rinmwian owa mwẹ ne u la o. Ne u la o. I rhie abe nọ ready. I rhie abe nẹ. A wa rre ọvbokhan rinmwian ye. Ọ gha wẹ orhiọn mwẹ da ẹre ni. Ọ si ẹe. Ọnii ne uwẹ ta ni, wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa ni gha nọ. Emwi ne imẹ miẹn evba ma gberra, u na miẹn ọmwa ne ọ gha ru emwi ne ọ na bọ iyẹn gbegbe, ọmwa ni ọ ghi lọghọ ke ban okhuo. A ma rre nẹ, ude ne a bu ọfian ma re nọ, a wẹ ne ọ rhie ne ọfian ne ọ rhie ye otọ, a wẹ jọ ni rhan mwẹ ne uwa khian, ẹ i re nọ. Vbe a ru nẹ, ne ọ wa mu imẹ vbọ, wẹ te ta ẹvbo, a rherhe rhie obọ lele. Wọn nọ nian. Sokpan, a gha ye gha wẹ ọmọ ni isan dan na vbe ye ebe dan, ikhian ọni isan. Ẹrhu obọ gberra la ọ fi emwi. Ọlọghọ. Mẹ wẹ vbe do rinmwian imẹ nẹ na nian. Emwi ra ma miẹn okhaemwẹ ọnrẹn. Sokpan mẹ khian gha rre owa, ya ji isi ẹvbo. Bẹghe, I ke kpa ya tie ọtẹn mwẹ, ọ bu owa die owa, ọ do rinmwian. Adeghẹ ọ na ghi rinmwian, mẹ i kere ọ ma kue, I gha ghi rre, ya rẹn vbene a khian okhian ni ye. Wọn na nian. Wẹ ghẹ gie udu wẹ ivbi ekhue do mwẹ ọka. Wọn, a miẹn ne hẹn ne dẹn. Wọn, ko yọ, do a rrie owa, a rrie ne u dia wọn. Kọ. A ma wẹ ne ọvbokhan ghe wa kọ guy. Sokpan ne ọ miẹn akhuarho mu ọ ya gu ẹre. Iye ọkhọ, ọ tie ovbi ẹre ọkhọ, ovbi ọkhọ. Ọ wẹ, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, ovbi ẹre wẹ ẹmwẹ ma, a wa gha ghi muẹn nẹ. Ọ do a so iye ẹmwẹ ma, iye wẹ na wa mu agha ẹmwẹ ma. Ọ ye fiẹtẹ. Ne ọ wa ta vbe ẹghẹ ya wa wẹ ji ghẹ eva ghẹ ẹmwẹ nian. Mama. Ọtẹn mwẹ Koyọ. Wẹ sẹ. Wọ gie na tie ima. Ma rre nẹ. A tie tie nẹ, a wẹrẹ na wẹrẹ. Ne u gu ima guan. Ghọghọ, ẹ i vbe iye wẹ owa mwẹ, wa vbe sẹtin vbe dọlọ yi vbe mẹ. Vbene I vbe tie uwa na, ẹ i vbe ya kpọnmwẹ ijo ẹre ne ọ rre church ne ọ vbe yo evba. Ne I na kpe ima na. Ẹ na wẹ, ọ rre etẹn do wẹ, ọ wa yi mẹ. Ẹ kẹ ne ọ rre ovbi iye mwẹ. Wa gbe toro owa na yi, te I wa kabọ ghọghọ rhunmwuda wẹ, a miẹn ọmwa ọkpa ọ khian sẹtin ru ẹre nẹ, I na gualọ yi. I vbe do ghẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹ dọmwa so vbe iyọ mwa, ẹ wa ru lele mwẹ. A wẹ si kakabọ, ẹ na wẹ iran ẹ yi ina, ẹ na wẹ si. Ọtẹn mwẹ, te uwẹ ta ẹgbe. Ọ wa miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye uwẹ a rrọọ lọghọ, mu vbe kuẹ gha rrọọ. Ẹ i nọ. Wọ́n náà nìyẹn. Ó ti tì láàárọ̀ ya zigha mi pa. Ẹ tọ ya jẹ ẹghẹ odẹ. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, ma ne ivbi iye uwẹ na, ọ khẹke ne ọ vbe kpọnmwẹ uwẹ. Ẹ i nọ. Zẹ vbe ifuẹ o, ne u vbe, ne u na vbe rhie ọnii ma ta yi. Ne a na do miẹn wẹ a miẹn ẹmwẹ na, irẹn nẹ dẹ, ne u na vbe kue yọ. A te rre ne ima rre ni ima zẹ ta ta ta, ọ ma kue yọ, a rhie ivbi la wẹ hua. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, ọ wẹ ne Ẹdo a ma ne Oselu a ma. Ẹ ma vbe a ye, sokpan ne ima ghi ghọghọ yi na wẹ vbe ẹdẹ nẹ na nian, oghọghọ ne ọ rrọọ, a miẹn ọẹn nẹ. Ẹ gua nọ ọtẹn mwẹ, ma vbe kpọnmwẹ uwẹ. Oghọghọ na, a gha miẹn owu uwẹ. Koyọ, koyọ, koyọ. Koyọ, koyọ. Weke na ni ye ni la ni, omi okhuo na khọ ẹre. Wekele Mose. Ọmọ, emwi ya vbe ye ẹ. Usedian. Baba, wẹ wa rre miẹn. Uwẹ sẹ vbe ẹse ne u mẹ. I gha zunu ga egbe, ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Wa do kakabọ kpọnmwẹ wẹ. A rhe dobọ miẹn ighẹ I ọmọ ẹgẹn wẹ. Sokpan zẹ vbe iye erha, ukpe erha ne u mudia yi mẹ, ke uwẹ ke egbe wẹ baba wẹ ẹse, ne iwẹn wa do mu wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ọna ọ ke do ne emwa na vẹ mẹ wẹ, ọmọ ma na khuẹn eni erha, ọ je emwi ya bẹghe, ọ miẹn dogban dogban ni bu. Emwi ne ọ kpọlọ ọ wiẹ. Agbọn wa mu irẹn wa ni ta khuẹ. Ẹmwẹ vbene ọ ru sẹ. Odavbi ọnana, eni wa lọghọ ele bio. Ẹ vbe rhie obọ ye emwi ne ọ vbe di nọ odẹ. Ọ lọghọ. Ọ wa lọghọ. Levba vbe sẹ evba, oghọghọ ghi vbe nọ mẹ zẹvbe ẹdẹ ne igbisi erha nẹ, igbisi erha nẹ, levba sẹ evba, arriọba vbe tie mwẹ rhie iwinna mẹ nẹ. Arriọba vbe tie mwẹ. Baba, my first salary, wẹ ẹ khian ye rhie ẹre zẹvbe ra. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Enu ẹre khian ru, avbe ọtuẹn, avbe ẹgbẹe na, ọ khian kpọnmwẹ. Baba, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, baba, wa wẹ sẹ. Osa kpọnmwẹ, Osa kpọnmwẹ. Wẹ sẹ. Kaọ, I kakabọ kpọnmwẹ wẹ. Zẹ vbe wẹ ne u lo, u na dọlọ gha dee. Ẹ ma ya fẹfẹ, ọ sẹ na ru nẹ. Vbene a wa ma erha ni wọ na ghi erha, Osa wẹ sẹ. Wa sẹ egbe dian wa. Irẹn ku kpa ye obọ ni rre, ọ khian ta vbe orhiọn. Uwẹ wẹ ọvbokhan, vbe a kere gha sẹ obọ ye ne u ya wẹ khọ. Ẹ i nọ, ẹ i na fian na wẹ sẹ, na fian ni yẹn, na zẹ lele. Ẹ ni khin. Ọmọ zẹvbe ni ka deba, emwi ka wa fian gbuẹ. Osanobua ọ vbe ru ẹse, ne u na yerre wẹ iyobọ ne ọtẹn mwẹ ru, nuẹn, ya kpọnmwẹ. Iwinna ni ne u miẹn ni, Osanobua vbe ni ka ru. Iran kpasẹ yọ. U vbe ta ẹse dọba wẹ igho ka o na ha wẹ. U wa rhie gie ọtẹn mwẹ. Kakabọ. Agbọn a ma wẹ. Isẹ, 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 isẹ. Agbọn a ma wẹ ege. U ya gha dee do kpọnmwẹ. Isẹ. Ọtẹn mwẹ, ọ nẹ khama. Ma bẹghe nian ghẹ. Asobọ yọ nẹ. Wẹ bẹghe tọ iye fi. Wẹ vbe do yi mẹ na. Mose ni. Okuo Mose. Okuo Mose. Okuo Mose. Okuo Mose ne ni. Ọmọ, iyayi ghẹ, ughu van kira na rrie wan. Ẹ na gbọdẹ na tẹ wata, tẹ ọ na rre na, ẹ kẹ ọ ya. Awa, awa, mẹ ma ne nọ ya sẹ ye fian, ye fian. Agbera vba ni, vbene emwa ni zẹ ebo ta yan wẹ, all things are passed away. Eni die, agbera vba ni, die. Avbe bishop na mu wẹ, a bi ya ma wẹ. Eni agbera ni, all things are